Ekki fucking raskat. Here goes nothing. Don't give me trouble now. Damn, 24 damage. Frá beinagöndinni. God damn. Hann krittaði, fekk 10 á, bóganum og 14 í, necrotic. Nice. Keep them busy! The thunder forgive me. We have to fire the lance. That's curious. Looking ahead. Wonder if the gods are watching me. Herra, ég var að drepa Garmiska. Ég var að henda að mér fucking action. Já, hvað vantar okkur? Ég er með mace sem vantar okkur Warhammerinn. Warhammerinn. Já. Kollið með. Já, Warhammerinn fyrir hingað, Maceinn fyrir hingað. Ég er ekki með neinn Warhammer. Hvert er maceið? Nei, já, Maceið er hérna. Still breathing, despite everything. Light on my feet. Warhammerinn er náttúrulega uppi hjá fucking The Eagles. All's well that ends. Já, eftir að vera smá gagslust þar sem að ég næja one-shot á. Just out of view. All right. Time to skulk about. Það er idiot. Oh, fuck, já. Ég notaði cantrip.
Awesome. Time to push my luck again. It's easy these days. Af hverju Stand in my way. Það fucking Demon Spirit Madness, ég var búinn að glemma með hérna. hverju ég með þetta? Come on, you can save it, Mr. Skeleton. Af hverju þetta skjóta mig? It's a stupid skeleton. Já, ég skilur nú. Oh. Okay. Kom svo, ok, kom með mér. Fucking svissa út þessum hönskum. Þannig, verður góður. Ætti að meiða fólk. Sons of bitches. Verður að fara illa með það. Já. Veit ekki alveg hvað ég gera, sko. Nei, þessi grimmiskas eru óþolandi út af þessu magic allergy. Nei, það gerir bara 1 damage. Damn. Já, hérna... Þið var fucking... Chelsea að tapa. Mér líf. Hvað segir það? Já, Chelsea að tapa. Hérna... Monkin sem dó hjá mér í gær. Já. Hann klúðraði, hann succeedaði á the saving throw. Feilaði síðan. Og, þú veist, þetta var bara í alveg lok bardagans. Þá átti hann að taka 1 death saving throw í viðbót. Já. Og ég sagði við hann að því hann frægur fyrir nattvonin sín. Nú eins gott og nattvonir ekki. Hann nattvonaði. Já, þetta. Þetta ekkert interrupted. Nice. Ég laði líka fucking grimmiskaði. Já, ég að fara að deyja bara 6 aftur, sko. Já, en þú veist, þú verður downaður og vonandi deyrðu ekki. Athletics fail. Býtu, ég enda með hugmynd. Ég ekki með bonus action? Þú varst að reyna að íta honum. Já, ég reyndi að íta honum. Djók. Það gerir svona... Notar bonus actionið þitt og finnst síðan skrítið að þú sérst ekki með bonus action. Þú rost? Jep. Komið, lemmi mig.
Haha. Drepa þig. Ég notaði fucking mass King Word og það var sýnt að ég myndi ná þér en ég hýlaði þig samt ekki. Fuck you, Armor og Agathis. Fekk hann fucking mirror image. Já, ég er ákveðið þessu. Já, fekk mér svo mitt. Þetta er vant. Já, þetta var mjög vant. Third level healing word, ekki Grimishkain. Ok. Þessi, þú gafst þegar þú healaði Grimmiska, þá gafst þið Blade Ward og Bless. Vel gert. Ég er svona góður healer, sko. Það er rosalegt. En ég hef Blade Ward og Bless. Opportunity attack. Dead, bitch. Ekki koma í nær mér. Það reynda má fara fjær hínum öllum. Skiptir ekki máli. Það hætti þessu væli. Damn. Ok. Lamdi það. Hvern lamdi ég? Ég veit ekki hvað það gerir. Ég lamdi hann og ég tók fokk mikið damage. Já, var hann er með... Já, hann er með Armor og Agathis. Þetta er third level Armor og Agathis eða eitthvað, sko. Jep. Það var brutal, sko. Ég tók 15 cold damage. Nei, ég vákaði fucking erfitt. Þetta er alltaf að select portraitið þitt út af því að fucking Grimishkan er ofan að þér. Já. Ég get ennþá notað action mitt núna. Bitch. Hanna, takk fyrir að drepa þennan. Þessi er búinn að vera að fokka í að ég geti selecta þig. Never a dull moment. Oh shit, hann er unstable. Já. Ég spöði hvort ég komist nú nálægt til þess að geta skotið á honum á What path lies before me? Warlock. Nei. Come on. Nei. Ég skoði. Herru, ef að þú ætlaðir einhvern tímann að fucking kritta elsku beinagrind, þá er núna fucking tækifæri fyrir það.
þetta fucking fyrir? in range. Já. Anna? Það var gott hit. Þetta var gott crit. Oh. Armor of Agathis. Hann missaði, þannig að það er bara... Þegar hann er búinn að nota... Hann er unstable, en fuck it. Bitch. Og þú, elsku fucking benagrind, fucking dismissa þig. Worthless. Það saman einhvern annan í staðinn. Maybe I need breathe deep. A brief respite. No traps, Nei, djók. please. Ég get ekki saman að einhvern annan í staðinn. Ég er búið með level 3 spellslóti mín. Það var bara birdies. Eða kobolds. Here we go. Með það. Ég bara unlocka hennar. Taking shit. Já, kannski freka fuglarnir. Og þá getum við sótt hjálminn hana fyrir því. Já. Nema allir ekki að nota hann. Það er náttúrulega Ég alltaf man í hvaða hjálmur það er. smiting hjálmur. Nei. Eitthvað. Það var eitthvað paladin hjálmur um þessu. Breathe deep. Okay. Carefully now. What now? Wonder if the gods are watching. Svo. Ætla að reyna að surprise hann með smá. Okay. Er ég ósynlegur? Ég er ósynlegur. Looks to be a powerful weapon. I wonder if it was used on the Githyanki nearby. Fuck. Damn it. Hvernig rúlaði 4 þegar ég var með auka 1-10 fucking. Já, ekki surpresa. Don't mind me. Let's be on my way. Hver er calling reinforcement? Hann er að calla reinforcement. Gerðu árásina hérna. Ég get það ekki. Ok, kemstu hingað? Ég á pallinu mínum. Já, Þú veist þegar ég á að gera, já. ok, ég er nefnilega að fara að silence svæðið. Já, það er alltaf það. Og þú hann ætlar að calla allies, en núna getur hann það ekki. Let's go. Ég get mér þess að hennar búmbleta meðan ég senna það, þannig að mér er drull. Nú, ok. Hann Þú gefur getur 100 damage. Þannig að never mind. Blood comes easy these days. Já, ég er eins og silencer þess. Það er verða. Já, þú getur farið aðeins hérna til hliðar og komst út. Já, ég er bara... Þetta gerir þetta.
Hvað litli fuglinn? Hann er hann. Glorious! Feathers bloody everywhere, mate! I'm sorry. I'm just a bird. When I... With haste. Better make camp soon. Might be a while before there's another chance to rest. Creature who missed their attack rolls against the wearer must take dexterity saving throw or take 1d4 radiant damage. Akkur ég akkur ég ekki að nota þetta sverð? Wait. Já, ok, ég skil. Já, hinn hjálmurinn Helmet of Smiting. Já, þetta já. Holy Lance Helm. Já, þú veit kollegan er kittaður. Já. Geggja look. Mér persónulega finnst að maður ætti að geta transmogað hluti. Já. Ég reyndar náði mig bara í eitthvað mod sem að gefur þér basically bara öll itemin í leiknum sem þú veist eða svo lúkið á þeim sem hérna Föt bara. Já, þú veist svona camp clothing. Sen ég bara til camp clothing dótinu mínu. Með Warhammerin. Ceremonial Warhammer. Þarna. It's open. It's open. I open it. Ég drepa koboldana sem getur við farið í hérna í kressið og keypt okkur hluti og eitthvað og farið síðan aftur í Ég er að hérna ná í Revivify skróli. Já. Let's move. Never wanted the easy path. Revivify. Light on my feet. Is that blood? No. Scroll of Revivify. What the? That kobold reeks of spirits. Fire can be explosive. Try me.
Já. Ok. Ég er mjög þakkláttur að ég hafi ekki farið þann inn. Varstu búin að gleyma því að þeir væru með... Ég var bara að gleypa að springur allt fucking herbyggi þegar þetta gerist. Loser. Missum við þær tunnur. Já. Ekki að versta í mig. Nei. Þetta er bara fyndnaðarstunnur. Það kom allt í kóbolt út af þeim. Já. Vá, þetta var svakalegt hopp hjá honum. Ég skal taka hann. Eða ekki. Ég held að myndi drepa hann, ég draf hinn. Já. Kritik. Ó. Nei. No. Son of a bitch. Djöðlega. Ja. Bedankt. Ja. Hvað meinarðu? Hvað meinarðu? Nei, þú ert samt alveg í ágætu standi. Já, já. What
Það bara þessi einu eftir. Já. Time to rest. That should work. Need to find a way forward. Maybe I need more pockets. I've got a long road ahead. Never wanted the easy path. Ég vilt einn kobolt hér. Nei, ok. Better not be cursed. What's inside? Within the artifact, a feeling stirs. Uncertainty. Your curiosity is getting the better of you. Do not let it. Stay away from the Githyanki. 400 XP. Hvað fyrir lappin í... They'll stop at Krassi. Fyrir að labba hann inn. to take it from you. Sentries to arms! 280 og síðan 120. State your purpose quickly. Og 300 síðan núna. Uss. 700 XP bara fyrir að fara hérna inn. Easy. Easy I heard they're XP. making us join the patrol soon. The search must Við erum svona eiginlega komnir hálfa leið. What's up for discussion? Ugh, blood, rust, scar. Is there no odious substance not smeared on this? I'd heard this plane was disgusting, but I didn't. Most men, if you're so keen to extol their virtues, you can pay accordingly. On your way. Hvað eru hanskanir? Annars. Ert þú að leita þetta Doomloppers? Hvað gerir það? The various gains +1 to spell attack rolls. Your ranged spell attacks are made as a melee spell attack when you're adjacent to a hostile creature. This effect can be toggled off. Nei, þú veist, það er ekki í bildinu hjá mér, en þú veist, Nei, það er ekkert verra. Ég veit að hann Colin notar þetta mjög lengi, sko. Já, nei, láta hann þá fá það. Já, þú ert ekki verið að nota Susur Greatsword. Það er vestlið, það ekki.
Ég Það skal selja Abyss Beckoners. Fuck that. Silver Sword of the Astral Plane. Já. Nei, þú ert góður. Plus 3 weapon, sko. Attack bonus minn í augnumlíkinu plus 12. Stænt, sko. Give me money. Akkur Kolli með plus 11 í spellattack en þú bara plus 4. Það veit ég ekki. No one stopped me yet. Er hann með... Já, nei, tjekka Wizard. Wizard þá er ég með plus 8. Já, ég var sko Clericin. Já. Ég nota ekkert Cleric spellin nema bara Guidance og False Life. Já, akkurat. Og stundum Bursting Sinnoh, stundum. Já. Ég fer meira út í þetta, að laga það seinna, en akkurat núna er ég bara að reyna að komast upp í level 6 Wizard. Þá fer ég aftur yfir í Cleric domaini. Very well. Já, ég var að fara í ég var að klára Grimfortsin. Jú. Herri, sástu gaurinn, þið fóru yfir rauðu ljósi fyrir fram að lögguna? Herru, já. Ég var einmitt að hugsa bara eitthvað. Já, ég var einmitt að hugsa bara, já, þú ert djarfur. Ég myndi var að spá ég að gefa það ný og fara yfir þess að ég sagði löggunni og bara, nei, ég góður. Svo kemur bara bíl, bara leður og Ok, dude, ok. Still breathing. You do you. These boots have seen everything. Tilstand eiginlega langlesta fyrir spellslott. Let's have a look. Yeah, go for it. Já, koma okkur bara í til Grimfortsin fyrst. A vessel wobbles on the lake's murky waters. Já, þetta er ekki ég sem er að... Já, þetta er ekki ég. Akkur gæti ég ítt á neitt? I don't know, man. Já, þú veist, ég gæti ítt að það gerðist ekkert. Where's Gek? Who are you? Okay. Not one. Ert þú ekki með mér hérna? Er ég bara einn? Þú ert einn þarna. Yo, why? Akkur ert þú ekki með mér á skipinu? Ég veit það ekki. Ég fekk upp cutscene að þú værir að fara, en síðan birtist ég aftur bara á sama stað, sko. Dude, what the fuck? Ég get... Sko þessum út í sjóðin. Okay.
nefnilega búið að... Ó, ok, nice. Never mind. Þú getur ekki joina mig, svo að... Nei, ég meni skal reyna það. Getur ítt á bátinn, eða? Helt nefnilega á... Nei, ok. Það er ekkert fyrir mig til þess að fucking selecta hérna. Báturinn er ekki hérna. Hvað fucking kjaftaði það? Ég veit það ekki. Þess vegna skildi ég ekki af hverju ég fór ekki með þér út af því að ég fekk upp cutscene. Nei, ég er dauður, sko, þú veist. Það er ekki fræðilegur, ég geti drepa alla þess að gauðra með engin spellslott, sko. Já. Það er forlækinn af þessu fucking spellslott, sko. Ég meina, ég get samt gert þetta Too heavy to throw. Fuck off. Ég ætla að fara bara í kampi. Já, bara verið tilbúin að fucking ressa mig, sko. Já. Ok, ef ég er ógeðslega heppinn. Never mind. Ég hef smá áhyggjur að því, við getum ekki farið lengur til Grimforge. Come here. Ég meina báturinn er farinn. Þú getur ressa mig. Spellslots, let's go. Sjáum hvort að báturinn komi aftur. Ég skildi ekki heldur. Ég stóð við portali. Síðan fórstu þarna, ég fekk upp cutscene, síðan endaði cutscene og ég birtist bara aftur fyrir fram portalið. Já, akkurat. Underdark Beach. Af hverju ég combat? Wow, af hverju ég combat? Þetta eru gæðin sem ég drap ekki. Já, báturinn er komin aftur. Já. Okay. Interesting. Best be on my way. Það var svolítið overkill. What the fuck? Hvað? Bara þeir eru að hafvera eitthvað. Ég skil ekki hvað er að gerast. Það er alltaf eðlilegt fyrir mér. What? Used opportunity attack. Ég sé hann ekki. Ykkur hér? Okkur get ég ekki pingað. Ég sé engan annað, sko. Neina?
Ég get ekki ég sé engan hana. Ég veit ekki hvað að gera. Þú sérðu það ekki gaurana? Nei, þú veist, ég sé þennan. Ég get sé þennan. Já, þessi. En ég sé hína tvo ekki. Já, ok. Það er gaur Og hér. ef ég selekta á. What the fuck? Ég verði eiginlega að stríma þetta. Ok. Maður sjá. What stream? Ok. Svo, þetta er það sem ég sé. Já. Hvað gerist þú klikkar á? Já. Áhugavert. En svona sjá bátnum. Já. Býð. Ég veit ekki hvað er að gera, sko. What? Þetta er ráðstuð á gaur sem að þú sérð. Gaur, what the fuck, sko. Þetta er svakalegt skot af þessum báti hjá honum. Sko, núna er... En gaurinn sem var að skjóta núna, sérðu hann ekki núna, eða? Jú, hann byrtist núna. Já. Hann var á bátnum þegar hann skaut. God damn. Hvað var þetta? 52 Búlgleit. damage. Það var mikið damage. Var þetta 52 damage með Booming Blade? Mér syns ég svona 26 og 26. Nei, þetta var hérna 26 pluss 8 pluss 2. Já, ok. Ég ætla að segja, sko. Hann er, 36. Já. Sorry, Þetta láta átna að gera þetta. þetta var einum frá því að vera max damage á krittinu mínu með vopninu. Jesus. Too high. Sérðu þennan núna? Ég sé hann! Já. Oh, it's a fucking steikt, sko. Weird, sko. Ég reyndi að targeta hann og það stóð bara að væri too high. Já. Endaði hann törnið sitt. Bitch! Já, hann stóð upp og endaði törnið sitt. Hann gæti ekkert farið neitt. Það var helst ástæðan fyrir toppulunni. Light on my feet. Herru. Svo hvað gerist þegar ég hitti núna á skipið. Yes. Já, núna fekk ég upp, þú veist, hvort ég vildi borda eða ekki. Ég fekkst það ekki á það. Ég fekk það ekki áðan. Skrítið. Ég var kannski bara ekki nógu nálægt eða eitthvað. Það getur verið. Weapon up ready. What do we got here? Got any reason I shouldn't sever your head and toss it to the Rothe? That right? You absolute shaggers owe us a crapload of coin. You want unclog you? Then I'm warning you.
Fáðu kolla til þess að láta á join okkur síðan. Já. Like this doing in the Underdark. Whoever built it, they've let it rot for ages. Ég nái... Seems like a good moment to talk. Já, það er ná Vistlandsegunum. Já. All right, what now? Can't give up Svo now. með plus, ég er með history proficiency og eitthvað. Já. Investigation. Proficiency í því. Perception. Moving ahead. Ekki með. Something's En ég er on með my forbidden mind. knowledge. Já, skiptir einhver máli. Looking ahead. Moving ahead. I should speak up. Off with you. Private con. No. Let's see what you got. Dragnet. Off with you. Ekkert sem ég langar í. Private conversation. Af hverju get ég ekki tala við gaurinn? Off with you. Hann segir bara, segir mér bara fóka sér. Dragnet. Já, kannski þurfum við að tala við hana fyrst. Get going. Hverja? Should mind my step. Að fylla eða hvað sem hún heitir. Nei, það er ekki réttu karakter. Hana fucking manneskjuna sem er að moka. Reinforcements, huh? Sem er að moka. Sem að vanta skonna á. Hope the spirit of the amulet. Another Yeah. staring eye. Same as the goblins had. Someone's Hvernig watching. fengum við það quest upp þegar við erum ekki búin að ná í amuleti? Best to stay out of its way. Ég veit það. Bugger! Pete, move, Hoon! I don't have time for port now. He's stuck in there with poisoned geezers. We don't get him out soon. Get near out, and you'll have the Absolute's blessing. No doubting that. They don't get paid soon. I'll have a riot on my hand, not a one. Unless you count tacking Aboleth fangs to my whipping cane. You gonna just on the... Ok, ég er búinn að tala við killuna sem er ekki í skóm. Off with you. Private. Get go. Kannski þurfum við að ná í... Nei. Það er þetta því ég neita að borga þeim þegar við komum í land, eða? Veit það ekki. Man ekki eftir að það er þing, sko. I have something to ask. What do you look... Go on. Here we go. Back on your feet or I'll bite your toes off. Finally. View through Nir's eyes is a blur. You only make out a bit of rubble, a few moving figures. The harder you look, the you sense. Gnomes speak in soft whispers. The words all. We're working as we can, Mom. Very hard indeed. Bug, please. Truce or near will... You know what he'll do. If Philomene made it, you'll find her there. She'll have... Hvað er málið? Þú þurfir að rúlla látt á fucking sleight of hand checkinu. Hún feilaði 4 sinnum. You got the smoke? Takk. Beltron's still trapped.
Much as I'd love to chat, these brutes are no mere goblins. I doubt you could take them on. You will? Yes, true soul. My arm's near dead from the lashing. The prick's scrying eye. Nares, you don't know about the seat. Shrug. Off with you. Private conversation. Off with you. Private. Ef að ég íti á O, fer það líka með myndavélina þína? Hvað sér Ef ég íti á O, fer það, þú veist, fokkar það líka í myndavélinni þinni? Nei. Get go. Still alive, so that's progress. Það segir sko, ég var að googla okkur hann vill ekki tala við mig og það segir að ef þú ert með smoke powder barrel þegar það kemur upp á hana þá á hann til Vill hann að ekki tala við þig þá? bakast. Ertu með smoke powder barrel? Nei. Nefnilega ekki. Ég hef pröfað að tala við hann. Prófaðu að tala við hann. Ég er 100% ekki með smoke powder barrel á mér. Ég er ekki með neitt smoke powder neitt á mér. Like flies on shit. Swift as my feet can carry me. Ég hef mikið neitt smoke powder á mér sko. Ok, hann vill heldur ekki tala við mig, segir bara off with you. Ég hann ekki segja bara eitthvað private conversation. Já. Já. Gay. Anyways, þá er þessi fight bara fucking erfiður. Sjá hvort það gerist eitthvað ef ég... Sko senast þá töluðum við ekki við hann fyrir en við vorum búnir að bjarga hana. Ja, en við vorum búnir að finna Rune powder, dótið hana.
You Yeah. heard the man. Let's see him. Less asking, more showing. But you want there, you claw him out. My drinking hand's busy. And he'll appreciate... Come in. And then... You ain't been the same since that rock slide. Þessi róp geggjaður. Hvað er róp? Ég er með, The Protective Sparks Wall. Þú fær +1 í Spell Save DC og fær +1 í Armor Class and Saving Throws ef þú ert með Lightning Charges á þér. Já. I'm way too big. Best get going. Wonder if the gods are watching me. Spell Save DC mitt er orðið 17, það er næs. Herri, þetta... Auga, hætti ekki elda mig. Sé hvað það er þreytt. Let's show the half that weren't crushed. Rocks. You spot a shiny trinket on one of the corpses. Abs. Deep gnomes, killed under the yoke of slavery. Have a lot on my mind. And, well, in it. What's in here? Very well. Ég draf bara augað. Let's see what Ég this nefnti sig ekki. does. Ég draf augað, ég nefnti sig ekki. Það var að vera bitch. Not as bad. Það var að elda mig, það bara hætti ekki að elda mig, ég gæti ekki stelt það eða neitt. Já. And move. Rotten food and dried blood. A wild party or something more sinister? What's that? Curious. That stone there's been pried loose. Out of sight, out of mind. Don't waste a step. I smell a trap.
Never a dull moment. Moving in. Let's see. Always room for more. An ashen scent fills the air. The barrel is filled with smoke. What's it better to die in this shit-eat than rot in Moonrise? You want me? Come get me! No. Go on. Drag me to Moonrise. I'll make you come. You want to... Look. You have but let me go. Maybe I'll spare you a vial. Got not one on maður. Vague Okay. notions Yeah. of rumor and myth. A barrel of this could light up the Underdark. A vial is plenty. Just let me go my way. Tala við náminn. Já, hún að bjóða mér eitthvað... Get ég ekki bara... Moving in. Gert svona... I don't need any attention right now. Softer than a whisper. Bet that will fit in my pack. Listen, you see Larida at the dig? Tell her I'm dead. Impaled, half-eaten. I don't care. Make up a beloved. I might have been hers. She sure as hell wasn't mine. I'm getting gone. One day I'll catch a break. Light on my feet. Oops. Need to find a way forward. Something good here, I hope. Bet that'll fit in my pack. What now? I'll strike you down. Okay. I need healing.
Hvað er verið að fokka þér upp þannig? Ég gerði bara fucking mikið damage maður. Ég dílaði bara það minn. Þú ert bara að díla við þetta líka. Vist það ekki vera meira kenna hvað þeir eru, sko. Nice. Af hverju eru þeir að kritta mig? Ok, haldið áfram að kritta mig. Fucking bitches. Ok, sjöngum þig ykkur. Can't slow down. Það er að dripa þetta. Bara hinn. Þú ættir að fara niður. No choice but to keep going. I'm coming. Bitch. Þeir að hitta mig bara fyrir sko 20 per hit. Fuck. Ok, þetta er ekki Fuck. 20 en... Fuck. Hvað? Hvað ert þú að gera? Þú ert að Anna. fara vill svona stað. Ég er ekki að fara Já, neitt, veist. Já, það þarf að vera fyrir ofan. Getur hýlað... Nærða að hýla hérna... Haldinu. Oh shit. Það ekki að gera. Það er ekki að gera. Nei. Don't waste a step. Skör ekki gera asnalega mikið damage, sko. Ég er að klára fucking allt leitt spelskott mitt hérna. Það drifur ykkur fucking ógeðslega slím. Fuck off, sko.
Ok, ég get ekki gert revivify hérna uppi. Hérna er scroll. Já. Take cure. Death's close at hand. I'll feel that one later. Farther can I go? I'll give it a shot. Já, ég skal koma til þín, það er alveg fætt hann upp hjá þér líka. Já. Ég er búinn að ná í hérna rúnpáðardótið. Já, ég var búinn að ná í Shar ædolið. Já. Shit. Get on your ass. Into what chest? Off with you. Get go. Ah, já. What's hiding here? Já, ég fattaði síðan að ég geti bara flogið upp þarna hínum megin við, ég þurfti ekkert að díla við treppin. What to do? Shouldn't have wished to live in more interesting times. Have to keep going. Svona. Don't want to draw any attention. Shouldn't have wished to live in more interesting times. That's a friendly looking shadow. Don't waste a step. Það er það. Waiting with bated breath. Hann sér okkur ekki. Heldur hún að það er surprise round eða hann eða fer þú veist hingað og takkar hann? Spurning. Ah, fuck off! Fekk ekki tækifæri á að gera spellið. Já. Hating failed en ég fór svo ekki í combat. Nice and quiet now. What path lies before me?
Hvað þarf eiginlega að fara langt til þess að geta skotið á hann? Jesús. There you go. Bitch. Af hverju fekk hann ekki booming-blade damage á sig? Hanna. Hvað það góða? Já, alveg rétt. Já. Come on, can't stay idle. Kastar hann niður og eldrisblastar hann. Já, ég gat ekki einu sinni takla hann, sko. Not enough movement, hana. En þetta ekki niður núna. Ok. All right. What now? If not over, then through. Another mask. I recognize this. Amerigon wore it. But they won't fight without a commander. Open up. Ok, þá erum við í dálítið leiðilegum málum varðandi að Brithvar ætlar ekkert, mun ekkert tjóna okkur. Jöp. Gæti þurft að longresta fyrir það. Ekki nýr dauður ef við longrestum? Já, alveg rétt. Veist ekki það, það er rauninni bara missum út hana þetta Deep Gnome quest sem að er, Já, við fáum reynda helling út úr því. Betra að ná því. Það er ekki ómikið issue, sko. Ég er náttúrulega að nota mest cantrip og ég er með 3 level 3 spellslot og 2 level 2. Ég er góður á spellslotum, sko. Já, og já, Shadow er í sömu stöðu og ég. 3 level 3, 2 level 2. Hún er með öll hérna channelin sín eftir. Ég er með engin hérna Leon Hands charges. Ég á Channel Oath, ég á 3 af 4 level 1 og 2 af 2 level 2. Og Colli er með öll spellslots. En þá er spurningin, ættum við að drepa þau öll fyrst? Áður en að við opna fyrir Nair. Já, er það ekki? Og annars erum við að díla við Nair og þau öll. Já. Hann, já. Sko,
sjá. Það er að tala að byrjast var einu sinni Off with viðbót. Private Fuck off! Hóraðinn. Get go. Sko, No one's hvað er stopped fucking me er yet. í hana? What path lies before me? Sko, hérna er Mindmaster, þeir eru fucking leiðilegir. Mindmaster, hvað eru margir Mindmasters? Eða bara þessi eini, eða? Er Colli með Minor Illusion? Ég er með Minor Illusion. Þú ert með Minor Illusion, ok. Já. Þið getum Minor Illusion, komum á sama stað og síðan ég og Colli fireballa þá. Já, það er alveg pæling, sko. Við getum gert það eitt. Það er risky samt, sko. Það er Sjá. Það getur verið hérna uppi, sko. Já, þú veist hana. Ég get verið hér að kolla. Ég get... Jesus Reigns er ég með? What the hell? Af hverju get ég eldrisblasta þetta? Það er ekki 120 fit. 18 metrar? Já. Ég get mististeppað hingað. Ok, það er enda svakalega. Ég get fireballað þetta. What the hell? Af hverju ég verið svona... Haha. Já, ég er bara með svona mikið reynd, sagði einhverjum ástæðan. What the fuck? Doom. Já. Anyways, á ég að henda í... Þú veist, ger ég þá ekki, þú veist, turn-based mode? Og kasta það niður... Þú getur sett niður Minor Illusion hérna, biðið eftir að færi sig, gert það síðan aftur á þannig að labba í burtu. Þannig að þið haldið áfram að koma þarna að. Já. Ég geti í rauninni sko gert... Viltu hafa settovart þarna? Ég var aðalega að hugsa að hafa hana einhvers staðar nálægt þér út því þú ert eftir að taka mesta damage, sko. Já. Ok, ég ætla að prófa bara að sjá hvað gerist þegar ég sett hérna. Þetta er akkurat gæðinu sem viljum ekki að hlaupið ángað. Ok, reyndu að stilla þannig að það fari ekki á þá. Já, svona. Ok. Það fara hérna. Ok, ég er tilbúinn með fireball á þeim öllum. Ég líka. Ok, 1, 2 og núna. Þetta var svo mikið damage. Jesus. Fuck. Við erum svo lítið eftir, sko. Já, nei, þú átt náttúrulega ekkert action. Við þurfum að drepa þetta, motherfucker. Svo þessi mikið mind-controllaðir. Við drápum 2, held ég, sko. Já, við drápum Formara og Þyrinn. Ég ætla að double check it. Þú er með Potion of Speed. Já. Viltu fá þetta? Já. Ég get ekki opnað. Ég get ekki sýnt það. Get ekki að vera. Ertu bara með það þér? Það er svona... Ég var eitthvað að mýmast með hvernig ég er með póka minn steltan upp og ég get ekki opnað auka póka minn sem að potion minn eru í. Já, er það backpack? Já. Ég get opnað. Ok. Þetta er bara svona vilt þarna. Stoneguard Orgað. Hvað er Stoneguard Orgað? Potion of Speed. 1 stykki fireball í viðbót. Svona. Easy.
Síðasta level 3 spellslot mitt. Andskotin, sérð þú mig? Ái! Þú veist heppin að hann hendir ekki fram af. Jú. Oh, thank you. Ég ætla að gera svona. Það drepa hann. Í einu. Já. Hann nefnilega bitch. Já. She did. Ég ætla að lega honum að koma til mín. Range. Nothing important is ever easy. Þessi. Já, veit. Mér er að reyna að koma mér í burtu frá honum. Ég er ekki með hann. Jú, hann er með Misty Step. Það taka það af honum. Máttar ekki nefnilega koma kollan nær líka, þannig að hann gerir eitthvað. Nei. Ég alveg bara að gera með verið ítt hingað fram af. Svona. Og það annað sniðt. Eitt stykki svona. Kemstu þannig að hann sé inn í þessu að... Já, hann á að gera... Hann er að fara að koma. Já. Hann gerir á undan þér, hann er að reyna að fá hann til þess að koma enga. Ekki undan kolla. Já, meina það. Yes, sir. Son of a bitch. Miss. Ooh, drifting poison.
Ok. Já, þessi gæri svona fucking leiðilegir, sko. Shit, þeir eru svo leiðilegir. Ég veit ekki hvar ég lenti. Hann lenti hana. Hvað fuck var ég? Já, bara aldrei farað hana. Nei, ég vissi ekki þetta. Ég held að það væri döður, sko. Já, ég held það líka. What? Ég veit ekki einu sinni hvað þetta er. Það er að komast að einhverju nýju, eða? Ég bara gerst. One day, Huh? I'll catch a break. Getur við ekki neitt andur að koma niður til okkar? Eða ráttalega sætt. Veitu. Með hugmynd. Andskotin. Reyna að blinda hann. Já. Ég er með annað skroll ef þú getur reynt það. Nei. Dremma hann bara. Light on my feet. Ok, nú er ég lethargic. Ættu þessu bastarður. Blindaði. Anna, blindur. Núna verður hún að koma niður. Ég veit ekki hvort hann rati niður ef hann er blindur. Það er enda rétt. Fann Laculite. Ég veit ekki hvar ég er, sko. Þú veist hann að hinum með veggin eru Oh, kóngulaunar. motherfucker. Já, ég veit það. Það þarf að ég var... Hann gerir lesser restoration á sig. Ég var murder him. Kemstu að honum? Já, já. Ok. No time to rest. Must be on my way. Þeir eru ennþá að fucking hamra í restli hérna. Þeir átti ekki að ljúga að lærita að hún væri dauð. Did you find Philomene? Is she on her way back? Æjó, eitthvað. Move on! I gave her everything! Just get away from Hvað er í fokkanum með þetta? Ah, it's you once again, however. Ég hef aldrei verið hérna áður, sko. Now. Nei. Það er eitthvað scrolls hérna. Help would be welcome. Damaged Whether you're journal. up to- you- Most of this old journal pages are tattered, singed, or stained, though a few... How much time did I waste turning my back to the shadows to gaze at them? Hvar ertu? Seeking to boon silver radiance when the darkness was always in reach. Hail Ketheric Thorm, who uttered these words strange and true. If I wish to see it, first snuff out the light, and now new path lies ahead, and it is Shar's chosen, Ketheric, who will guide me. Hvernig kemstu það? Já, við getum náttúrulega bara mististeppa upp svo. Já, en vill ég það? Eða þú veist, þú ert búin að taka allt hana. Vistu þið? Sko, ég er búinn að finna hellinga skrollum. The past is near. Well, let's see what you've got. Áhugavert. Maður þarf að klifra upp á hérna búrin hjá kóngulónum. Já. Það hoppa klósiteg. That's all then.
Yes. What care we for his business here? He keeps us small, keeps us contained. Father Mermuth is our past. Lolth is our future. Xanta, is it so? I've heard the very same. Come, brothers. Heard him We're it. We follow. Yeah. Stinking snitch. Acolytes of the Demon Web Pit. Já. Sem and I need you to come to me. We're gonna do a fight. Það er að koma. Hvaða fight? Hvert þú að fara? Ég ætlum að drepa þannig gaur. Gætum við lent í kombatið til marga yfirbútt. Kannski náðu shottvart líka. Já, ég er búinn að grúppuna upp hér og beðast hún komi. Það er að lúta þannig gaur. Þannig að bara skjóta hann út fyrir. Skjóta honum út fyrir? Ég skjóta hann út í vatni. Hvað ætlar að skjóta honum út í vatni? Ég get gert það. Já, ég er að segja af hverju. Að við getum gert það óvart, þú veist. Herru. Já, ok. Ready? Velkomin. Hvað er í einhvern... Stöðuvelið ekki saman byggt fram á? Úps. Attack someone. Only the guards are allowed to do. Ok, bara þessi tveir. Very nice. Still on my feet. Bitch. Fuck! Ái! What the fuck? Þetta er sprengju. Jesus! Kika. Fucking... Ja. Fucking silence mig. Bitch. Þú sé ekki thunder damage sem ég gerir. Það gerir 5 thunder damage. Damn it. One day I'll catch a break. Það er bara ner. Já, ég ætla bara að selja hérna, alls sagt. Já, vill selja þér. Short-restum síðan fyrir þetta. Jöp. Ég totally glimti að selja þeim hluti. Better than nothing. Þetta var mun léttari fætt, það sem heitir bara ner. Nei, þú ert með fire. Ég ætla að prófa þetta.
Nei! Getur hérna á bakvið. Ég sendi var drast til camp sem ég ætlaði að sitja í Wares. Breathe quiet. Move with care. Skotin. Time to press ahead. Snungu. Anna. Djöld, fucking rústuðum við þeim. Já. Fucking rústuðu þeim, sko. Ég giska að 3 fireballs geri það. Á fólk sem er samansafnað. Já. Hörru, síðan sá ég eitthvað dæmi það að þú getur upgradeað sum vopn. Upgradeað sum vopn, hvað meinar þú? Já, í gegnum Withers. Basically að þú færð hægling hjá Withers, setur vopn á hann, dismissar hann og hægir hann síðan aftur. Það er það sem ég er að gera með það var ástæðan fyrir ég vil drepa hann einhver. Hann gefur Knife of the Undermountain King, þannig að þú veist. Ég veit ekki hvað fleiri weapons það er að gera þetta við samt. En það eru nokkur, en þetta er svona mest valuable held ég. Já, síðan eru sum sem að downgradeast. Já. Ég held að hvað það er að legendary sverði sem ég er með, hvort það downgradeast ef maður rétt, ég samt ekki viss. Já. Það þarf að setja sprengju þannig að Ég er ekki með hann sprengjur. Jú, herru, ég set sprengju fyrir þig. Ég set hann á þig. Viltu fá Rune Potter væja líka? Nei. Get back. One spark and it'll blow. Standa það ekki full nálægt. Ja. Satchel er ekki nógu nálægt. Na. Tilbúin eða? Já. Það var ekki nóg. Áttu við ekki Motherfucker! Tvo smoke powder satchels. Hvorfor er ég ekki með annan? Ég get farið í kamp og náði. Never wanted the easy path. Ég sendi smoke powder satchel á þig. This calls for careful footwork. What do we have here? Everybody back up! Back up! Eru þið dauðir? Nei, hann er það þarna. Þeir vildi ekki koma út út í að kveikna í. If Oh, wow, okay. you
Oh, fuck off. Okay. Sometimes the only way out is through. Fuck off. Nothing will stand in my way. Það er ekki með common motions á mér nú. Ég er coerced sko í 3 turn. Það er að full fucking mikið. Nei, ekki. Af hverju færðist fucking kamera mín? Jesus. Lamdan. Ha, Brýtur það? ég er ekki með action. Já, ok. Bíddu, ég skal... Ég er ekki með bonus action, Ó, byrju, það er eitt sem ég ekki gert. Farið í handy dandy bakpokaðinn. Drukkið annars speed. Þú verður að gera bara eitthvað damage sem er ekki psychic á hann. Og breykar þetta. Anna. Heretic. Too much to bear. Dude, fuck off. Kannski virkar þetta. Keep going. Let's fucking go. There's a parasite in that corpse, brimming with potent magic. Hvað gerði ég mikið damage? Ég gerði 0 slashing á hann. Hann var immune fyrir slashing. Áhugavert. With haste. Þú ekki með gott strength. Jú. Hann var að biðja mig að fucking skera á hann hausinn en hérna ég er ekki með strength í það. Decaying corpse lies before you. Já, sjá. Villan gæða var hann? The decaying corpse lies before you. Það var bara DC 10 sko. Ah, ok. Ég setti reverberation skona á kolla. Ok, nice. Sjá. Broken moon Jack, lantern. a thick layer of dust coats the bottom of the lantern. Natt one aftur. Klukkan er 7, To all fuck me maður. appearances, the dust seems quite Damn. ordinary. Kannski áttu við hættum klukkan 4. You see no burning. Já. Ég spyrir hvort ég að fá mér að éta. Ég ætla að prófa eitt. Förum í kamp. Skulum hendi eitthvað long rest bara líka. Það getur dismissa shadowheart. Bara allir svona. Já. Það fara til withers. Shooter. Fate, dost thou require a new I would like to talk about hirelings. Recruit a hireling. Impossible. Thy path as Ertu búinn að dismissa henni? Nei, þetta að því. Ok, ekki. Dost thou require a new very well. Choose. I'm gonna choose choose thing. It's your 4th.
Ok. Svona. Set ég Kingstagger á hana. Ég finn hann. Hann. Ok. Dost thou require a new very well? Dismissa Hurling. It is done. Recruita Hurling. Dala. Easy fucking. Fengur King's Knife. Legendary, epic. Já, þetta er bara Knife of the Undermountain King. Yep. Very well. Dismiss. It is done. Shadowheart. Join me. Bla. Koll alveg til ég að nota þetta nefnilega aðeins seinna fyrir hérna dual wielding. Já. Já, en þú mátt líka nota Dragonblíkinu. Hvað? King's Knife, já. Nei, ég er góður með Falar Alue. Ok. Alright. Þetta er Falar Alue. Já, ég nota hann alveg í akt 3, sko. Já, ok. Já. Það ætlum mikið af hits. Because of all the dead. Já, þetta er líka geggjað fyrir hérna, alltaf að tala í bæði sorcerer buildum og þessi hérna warlock buildi að að geggjað ef ykkur getur notað þetta fyrir þig af því að þú gerir svo mikið auka damage. Herru. Það var bara að fá sér að éta. Hvað á að fá sér að éta? Ég er bara með chicken nuggies og franskar inn í ískap, inn í frysti. Það er hvað ég var að fá mér. Ef ég hefði vitað það fyrr, þá hefði ég farið til mömmu í mat í kvöld, en... Ég var að spæja okkur með ribba í búðina alltaf, en ég nefndi ekki. Já. Herru, skilja leikinn eftir að opina og vilt fuck around. En, já, ég verði í burtu í alveg örugglega allan hálftíma. Já. Geði kolla líka.
deteriorate further.
Oh, I feel rotten.
Kollegi að það mættur? Nei, ekki sem að ég sé. Til ekki dólgur. Fucking bastardi, sko. Hún aldrei eftir að giska hvað ég gerði. Drafst mimmekkana? Já, ég til að mimikana núna, já. Hvað gerir þau? Dost thou require Yeah. a new Tjekka inventoryið þitt alveg neðst. Inventoryið mitt. Drafst spectatorinn? Draf spectatorinn. God damn. Erum við þá ekki komnir með alla 3 hlutana af... Já, ég er búinn að búa hann til. Þú ert búinn að búa hann til? Ok, geggjað. Ertu að nota hann, eða? Nei. Nei, þú ert ekki að nota hann. Ok. Hann er nefnilega... Hann er alveg góður, sko, en maður er ekki með eitthvað betra. Bara ef ég væri að gera eitthvað frost, build, eitthvað. Já. Ég var rosalega sniðið nefnilega meðan ég var að berjast á mótuna. Já. Ég, Það er eitthvað nýtt. Já. Ég skaut eina styttuna. Já, og ok. það samminaði hann. Þannig ég var ekki surprised. Já, ok. Meinar. Sko. Og hann vantar svo lítið XP til að komast upp í hérna level 7. Já, ég myndi sá það, þess vegna fór ég að reyna fucking drepa spectatorinn og eitthvað, og því ég var að reyna að láta ykkur levela. Já. Thank you. Somehow the second artifact hasn't had the effect of the first. It's somewhat relieved the discomfort. Thank. Undir 38. Yeah. En já, já. Activateaði spectatorinn með því að skjóta styttuna, eða eina af þessu styttum. Var þá ekki surprised, síðan kastaði ég Darkness á sjálfa mig, hann getur ekki séð mig í Darknessinu, þannig að hann var aldrei að skjóta mig, hann var alltaf að skjóta á hína gaurana. Já. Þannig að ég poppaði bara út úr Darkness til þess að skjóta spells og hlaupa síðan aftur inn í Darknessi. Já. Easy money.
Síðan er ég búinn að skila hausnum til Myconid. Ok. Og að láta Þulla vita ef við séum búin að bjarga gaurunum. Já, ok. Goddammit. Vitlaus fucking takki. Welcome back. Have you made it? I do enjoy a good bargain. If anything in my private collection is to your liking. Hvað er Shadowheart? Akkur er hún þarna? Stupid. Welcome back. I greet you, son child. Centuries of blazing heat have smoothed away the plaque's inscription. Ok, ég fekk ekkert XP fyrir að finna Borgi. Nei. Ertu búinn að drepa gauruna hér? Nei. Nei. Hérna er Colli. Já, nice. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Let's not get caught off guard. I just want a little look. Get ég. Never wanted the easy path. No time to Kolla, hurtigt jag fucking kratsa. Ja. quiet now. Det blir slätt. De är drull. Bedans, är du kalla mig? Still on my feet. On my way.
Jep. Ah! He seen me. The bastards. How dare he seen me? Here goes nothing. Bitch. Tekin. Já, ég myrti líka alla dráana sem voru þarna. Því að ég var bara, fuck it, why not? Já. Blech. Oh, fuck off. No choice but to keep going. Too far. Too far. Oh. Okay. Tekin? Nei, þú varst tekin. Þú fyrst ekki einu sinni að hjálpa með fucking spectator. Tekin? Líka tekin hérna. Ná mikið moment. Breathe deep and move. Cast it into the fire. Get það ekki. Tekin. Nice. Ekki jafn nice. Fucking enda þetta. Fucking enda þetta. Örugglega Mephits. Já, með þetta 38. Don't mind if I do. Still not. The Mephits. Used in forges to cast armor and weapons. Byrju, ekki eitthvað... Nei, ég getum ekki XP fyrir að gera þetta hérna. Ah. Já. Fyrst að eðlega þetta? Maybe. Yep. Sjá. Þú getur náttúrulega að hoppa frá hinum einu á hnettinu. Jeez. Herru, já, fucking fá þetta dráarnir, söfnuðu þessi allir saman. Það fucking fyndið. Þeir voru eiginlega sumir hverjir svona örlítið meiddir. En þeir voru 3 söfnuðu þessi saman á einum stað, þannig ég kastaði fireball á þá og það var, hvað, 30 og eitthvað damage og 20 og eitthvað og þeir bara fucking dóu allir. Goddamn. Þetta er bara henni hinum, en... Ertu múin að taka molds, eða? Nei. Af hverju ég að fylla inventoryið mitt af molds? Eða þú veist, þurfum að finna allavega heavy armor moldið og... Það er hana, ok, nefnt. Það er þarna?
Shit. Þú veist, það eina sem eitthvað worthwhile bara skjöldurinn, medium og heavy armori. Það eina sem eitthvað virði. Já. Allt hitt fucking drasl. Hvað gerir skjöldurinn eiginlega? Já. Bara ef þú ert með tvo sem að nota skildi þá ágætt að hafa adamantine skjöld á einum og Ketheric skjöldin á hinum. Þú veist, adamantine skjöldurinn basically gerir það sama og Ketheric. Basically. Já. Er þetta pluss 1 skjöldur eða? Já, var það ekki? Nei, bara 2 í armorklass. Þetta er bara 2 í armorklass. Sýnist það. Já. Adamantine shield. Adamantine shield, when a melee attacker misses you, the attacker is sent reeling for 2 turns. Og síðan shield bash, já, það er bara 2 armorklass. Annars var hann ekki Just frábær. 2 armor class. Nei, þú veist, eins og ég segi, það er svona að þú ert með þetta og Já. þú veist, eins og ég hef sett hann stundum á Shadow. Let's go. Level up. There we go. Undead Thralls. Additional undead or better summons. Hell yeah. Og síðan það ég að taka ætla ég að taka Lightning Bolt getur verið ágætt. Year. Hair spells. Tökum út Cloud of Daggers. Ok, enda þurrkum út öllum spelunum sem ég er með. Og ég ætla að hafa Mage Armor, hafa Shield. Hafa Fireball Counter Spell. Darkness. Magic Missile. Hold Person. Hypnotic Pattern. Já, Lightning Bolt. Accept. Cleric. Silence. Stokers, ja.
Go to camp. Go to chest. Hei, ég þarf eiginlega bara að ríspekka hann. En má fá hann okkar. Kolla. Body. Já. Leave camp. Put the body on the ground. Ætlum við að longresta eða áður en við förum? Ekki klára þennan fire gæðina áður en longrestum, svo síðan bara alveg, svo getum bara blóða öllu á þá. Ok. Og hérna. Þetta virkið. Ok. Sko. Ok, það virkar ekki að kasta minor illusion nángað. Þeir spána ekkert. Nei, ok. Ég var að vona. Tökum Firebolt. Tökum Firebolt. Minor illusion. Tökum Fence. Og Grasp. Nei, það það ekkert. Hæ? Ég bara hugsaði hvað ég að taka hérna. Já, þú ert að hugsa upp átt. Ég er með meira health heldur en Shadow. En bara örlítið meira. Ok. Heilu 1 HP, herra. Já, ég spyr út í long restið út af því að ég ætla að gera animate dead en þá hérna... Nei, fuck it, ég tek bara annað lík. I don't care. Bara hvort það er í kampin. Ég var að hafa annað. We can't. Take 2 bodies. Come in with me. Beastmaster Zöll. Burka. Hello, Jack Skellingtons. Oh, damn. Þetta spekka kolla. Já. To the good stuff. To the good stuff. To the good stuff. Ring og býð.
Gerbolton. Og við tökum já. Tökum Pax og Magathis. Alrighty then. Líf. Kottu aðeins hingað til mín. Já, það er eitthvað upp. Já. Why? Ok. Örlítið nær þannig að ég nái hinum líka. Já. Kom. Jesus. Eitt. Já, þetta virkaði ekki. Yeah. Gotta get in there. Langar ekkert rosalega að fara in there. Nei, jú, við erum bara langar eftir sem er í bílanum frá. Skil, kolla eftir hurðan. Það er ástæðan okkur ég var að gera aid. Damn. Ég svo ekki það eftir, sko. Damn. Núna fæ ég síldu. Allt og seint, maður. Herri. Þið hætti. Jesus! Ætti að gera þetta? Wow, fæ ég kannski að gera eitthvað á. Gerist ekki á miss, let's go. The damage. Eitt HP, herri, ég fæ action. Ég var líf uggaði við. Hvernig datt mér í huga og fengir að gera eitthvað. There. There.
Já, bara ná ég veppan mitt. Það sé að... Það er svona... Rest in peace. En... Paldin minn bara targeta mig fyrir ykkur til þess að... Þú eru ekki að... God damn, þetta var langt kast maður. Gerði miklu minna damage samt að bjóstu. Já, það gerði bara 2 damage eða eitthvað. Algjört bull. Það get ekki ítt eða nei. Ég skillis ekki með meðlega Nei, sko, þeir geta gert unarmed strike. Ok. Það okkur hoppaði þetta yfir orðlaginn. What? Skil ekki okkur, ég má ekki henda þeim bara framma. Nú er það target is blocked, path interrupted. It's not nice. Oj. Báður í einu HP eftir þetta. God damn. Þeir voru langt í burtu frá mér. Líka of langt í burtu frá Archer-una? Nei, Archer getur þetta rugla. Ég ætlaði bara að nota Toll the Dead og taka á báða. Critical miss. Bitch! Ég vill ekki hafa þið hérna hjá mér. Kill him. Like the bitch he is. Kemst ekki til hann. Æ, fuck it. Like, if you gain 5 charges, they are consumed in the next time you deal damage. Ég hef með 6 charges. What the fuck? Ashes of Method Magma. Let's go, guys. Erum við með eitthvað... Nei, við erum eitthvað sem er að fara að hérna... longresta, þannig við getum bara pressað Paldin í. Já. Withers. Já, þú lýst mig að fá Reverberation sko, neða ekki. Ertu búinn að kaupa? Já, ég kaupa áður en ég fór í fucking Spectator fightin. Ég þarf svona að inflicta condition, ég þurfti eiginlega að fá
Radiant Orb eða eitthvað. Já, finnum því svona. Ekki long rest. Þetta er gott. Já. Can't fast travel right now, why not? Ég náði ekki, bara í kampi. Ég að staða svo nálagt portsinum eða eitthvað. Fate, dost thou require then that this is the prize? Eitt lík. Tvö lík. Have to keep going. Company? Okay. Viltu eita okkur eða? Já. Gerum það þegar við erum komin út því ég ætla að sammena tvo Jack Skellingtons. Já. Já, ég fer bara niður á... Já. Forge. What a sight to behold. Fuck off! Ekki fucking reanimata warrior plik. Hann hefur verið of langt baðinn. He was too far gone. Þá þarf ég að fara aftur í kampið. Tekja mér nýtt lík. Geti reanimata þig. Yes I can. Pick up. No one stopped me yet. Leave. Komdu hingað upp á það. Okay. Fucking just drop the body. Motherfucker. Var Shadowheart? No. Alltaf að skilja Shadowheart aftur eftir hann uppi. Já. Still Setjum þetta bara, hún er með 1 5th level slot, þannig setjum þetta bara í 5th level. God damn. Shit, hann á mér. Við koma niður með ykkur. Sjá, set splint mode. Set... Stay up here, Skellingtons. Þið eru að fara að skjóta á fyrir okkur. Það allt tilbúið fyrir að... Jöp, ég er tilbúinn. Já, ég ætla að skilja þar eftir. Já, ég ætla að láta þið vera hérna uppi fyrir advantage út af því að þeir eru að skjóta á ofan. Två. Akkur fór...
heavy svona. Successfully inserted. Men þetta líka seinast. Úfærnir. Býta aðeins. Ok, ég er með command prone. Ertu með eitthvað spella sem slóa? Jú, þú ert með hérna... Þú ert náttúrulega með hérna... Úps. Það er T. Þú ert með... Frey og Frost. Já. Ok, cool. Ég er með eitthvað skroll, sko. Já. Ég er með Frighten. Með Ray of Frost, Ice Knife, Storm. Wall of Fire, ég ætla actually að læra það. Rainspell. Survive Instinct, Familiar Scratch, Soulbreak. Ok. Ég er allan að bara fara að geima öll fucking commandin okkar í command halt eða command prone. Já. Herri. Gaman að ég kollið með 66 í hobby. Það er bara 3 þarna upp á. Það virkaði ekki að bjöla sig. Virkaði fyrir mig. Ok. Ég ætla að byrja á því að kasta hérna command. Það gerir Ray of Frost á hann. Hvað minkar það mikið movement speedið? Minkar 3 metra. Það er eitthvað. Hvað er með mikið movement? Getur við séð það? Það er ekki hinni í blöðsíðinni. Það er með 0 metra í augnablikinu. Ok, ég veit ekki hvað það þýðir. Nei. Ég get beitað hann á kolla. Þú hittir á hann. Ok. Já. Þá þurfum við þess ekkert. Ok. Þá bara... þá er ég bara góður, sko. Hann er að koma. Dammit. Kom, stoppa! Er það nóg nálægt, eða? Er ég að íta? Já, pröfa það. Ég held þetta ég hitt hann. Já, þetta hitt hann. Kekja. Ok, við erum bara að gera þetta... hvað, 2 viðbót. Ég er núna targetið, þannig ég ætla að gunna hinum inn í herbyggið. Svo mikið movement. Og þeir eru immune fyrir fire, eða ekki? Jú. Ég finna ekki fyrir... Svona... Þeir eru mjög weak fyrir gold damage. Já, ég er ekki með neitt gold á. Svona, því get ég quicken, kasta öðru spasti. These boots have seen everything. Flugan upp.
Ég ætla að nota half movement í að standa upp. Þannig að... Methodinn. Hann eyddi öllu... hérna... Þetta er öllu movementinu í að standa upp? Já. Fuck, ég er ekki neitt sem slópar á kolla, sko. Ingenting. Stendur sem ennþá hann sé bara með 0 í movement, það meikar ekki sens, sko. Nei. Já, hann er ekki með neitt target. Hann er ekki með neitt target? Nei. Ok. Vonandi lætur þetta hann targeta mig. Saved. Damn. Damn. Uh-oh. Ég er með aggro á hann. Ha? Ég er með aggro á hann. Ok. Með eitthvað sem getur slóða svæði bara. Lappa hann í gegnum... Sérðu það? Hvað hann lappa í gegnum... Lappa í gegnum gæja? Hann lappar í gegnum þetta á leiðin til mín, sko. I don't know, kannski virkar þetta. Oh my god. Þá tekur hann einhver hring í grímið það. Ennþá bara 0 movement. Gay. Ok, þið save það. Herri, ég ætla að reyna að greiða honum með... Shoot him! Þá er ekki með neitt annað tekt þá að segja eitthvað. Þetta reyða fast á hann. Hann á að lappa í gegnum þetta. Það er ennþá ice knife þannig að... Fuck it. Fuck! Skjóttu þetta. Lávalveg. Nei, hann er þetta superhittið í 2 rounds eða ekki? Það skiptir ekki máli. Ég geti gert það bara svona. Melting. Ok. Æsnafinn fór. Nei, þetta er orðið að vatni. Já, æsnafinn fór. Oh my god. Absolute cunt. Fuck. Ok. Ég ger svona... Freyði ekki með eina fucking... Ég kritta hann, en ég er með aggro. Síðan þarf ég bara að gera svona.
Fucking kundan seifar alltaf. Ég er með aggro á honum. Jöp. Styrir ég allt í einu að heiða með eitthvað. Já. Ég veit ekki af hverju. Nei, ekki heldur. Fokk, hvað mig vantar eitthvað slowdæmi á fucking... Ég á að gera næsta mér, skoðst. Ég get reyða frost af vatni. Er ég að frosta á vatnið? Já. Hvað vatn? Sem ég setti á fucking miðina. Á, ég sé það ekki einu sinni. Ok. Sjá. Kolli er ennþá að gera, sko. Já, ég veit. I know. Akkur, come on. Nei, maður. Andskoðin. Hann lappar ekki í gegnum Ekki miðuna, lappar hann þá í kring? ef það er æsana, þá lappar hann ekki í gegnum miðuna. Ah, motherfucker. I think this is it. Já, ég er searching. So much for peace. Akkur lappar hann ekki í gegnum miðuna. Nei, ég get ekki hýlaði. Þú far. Já. Far away. Ég get hýlað sjálfa mig, sko. Það er ekkert issue. Ertu þú veist með bara slow? Nei, ég er ekki með slá. Fuck! Ekki fifth level líka. Það getur verið þessu. Með web. Skrolla web. Með web. Getum prófað allana, sko. Gæti gert það. Ég veit, mér er samt líklegt að hann lappi í kringu það, sko, en sjáum til hvað gerist. Hann á að koma til mín. Ekki vera hjá mér, ef þú getur. Já. Ok. Come on, ekki vera að kvönda, ekki vera að kvönda. Hann er Jesus kvönda, er hann? Hann stoppaði samt á eftir stað. Er hann í reynsi við það? Nei. I wonder if this is worth the cost. Hvernig getum við hægt á honum? Hvernig getum við hægt á honum? Ég meina... Ég fann reynd sjá. Hver er með aggro á honum? Hvað segir ég? Hver er með aggro á honum? Engin.
Geturðu startað hennar lavan aftur? Já. Aðeins. Ég var ekki reynd. Ok, einhver okkar líklegast valdi. Já, ég valdi það. Byrju, ekki þú gera strax. Nei. Það á, hérna, kolla, býta aðeins. Já. Hvað makro er skellið það? Núna getur þú gert. Hvað á ég að gera? Og bara fáðu þrætt. Ég reyði frost að hann. Ok. Hann er fucking too far away en ég er distant spell. Eitt hann viðbútt. Hoppa hingað. Og hleypur hann niður niðurna. Kemur ennþá bara 0 movement. Hvað fucking bullshit er það? Spurning. Please, for the love of God. Ok. Ertu að grínast í mér? Af hverju? Af hverju er svona mikil fucking kunda? En ekki nóg Nei, nálægt. motherfucker. Ég er ekki nóg nálægt, sko. Já, nei, þú ert dauður. Já. Fram bara. Ok. Nope. Bitch. Hérna... Ég er bara á Settvort. Við þurfum að finna út hvernig við erum að drefa hann. Need to figure out how to kill him. Ok, ef ég lifið af, Ok, herru, já. Má sjá. Ég get skotið... Ég get það.
Getur þú gert það á hérna... Ég get gert það á beinagrindinni. Ok. Og síðan get ég notað hina beinagrindina til þess að skjóta dotið. Ok. Hann ekki komið superheated. Hann ekki komið superheated. Hann ekki... Það stendur ekki fucking ofan í því. Oh my god. Sjá hvað þetta gerir, ekki ráðast á hann. Nei. Ég reyndi ekki á hann. Ég ætla bara að taka healing potion. Og... það er slæmt í burtu frá hann við get. Úps. Bitch! Jesus. Angry motherfucker. Ég held að þetta er að flýja bara á Shadowheart. Ég held að hún sé alveg góð hérna í augnablikinu. Fyrstu, ég er ennþá þarna niðri. Ok. Ok, miss. Hann mun labba á þig, þannig að, eða þú veist. Og... svo þú held að sjá ekki initiative counterinn lengur, sko. Já. Hann er bara strax eftir mér, sko. Já, ég veit það. Ég veit það. Það er ekki þetta. Nei. Hvað ef að ég geri... bonus action. Það er ekkert styrkið svona. Please. Ok. Já. Þú ert öður. Ouch. Get the fuck out of dodge. Við þurfum að respecka okkur í eitthvað sem að slóar og eitthvað. Dead. Withers. Æ, er hún ekki með pening á sér? Ég átti lent í því að það sé... Já. Sweet.
Já, við erum ekki heimskir. Ég er náttúrulega átt bara alltaf að hoppa í miðjuna þegar ég var með. Já. Ég var aftur bara... Jöp. Það eitt spil hérna. Bætaði inn á... Street Storm. Teleportaði bara til Ancient Forge. Því ég þorði ekki að gera lífkjá. Nei. Actually að gefa... Ertu með eitthvað sem gefur þér plus í spellsave DC? Ég er bara stafinn sem ég er með á mér. Stafinn sem er með á þér? Ok. Ég ætla að fá strúnum. Aðeins. Ok. Setja hann á mig. Ég ætla bara að vera að kasta command. Oh, wow, what the fuck? Hvað er að gerast? Hvernig komast þú niður? Ég fór ekki niður. En hvernig... Já, hvernig komast við niður? Það er... That's the easy part. Og sjá. Lilli. Hvar er Kolli? Hann er að þau bes. Hann er í nistu. Það er bra. Ok, við ætla að prófa þetta. Þú er búinn að gera þetta. Ég ætla að hafa hana. Sem ætla ég að kasta command. Er ég búinn að gefa þér stafinn, eða? Tókst það. Ok. Easy. Where do I go from here? Ég ætla bara að geta maður niður og kolla. Svona. Þú hefði getað beðið eftir turninu þínu og disengageað. True. Ég getur ekki healað mig bara. Jú. Ég veit ekki, ég get bara gert svona. Já, nei, þetta er að gera. Never a dull moment. Ok, easy, ok. Fyrir bara aftur í miðuna. It's ok. Ég kasta aftur command approach. Hann skoði hann að seifaði. Seldi fyrir sér stafinn á þig. Nei, ég átti með þig. Herru. Ég er búinn með, ég þurfti að hoppa það neyfir þannig að ég er búinn með fucking... Getur healað mig bara... Sometimes the only way out is through. Ég get gert reyndar
Ég er nefnilega með command á Shadowheart, sko. Nei, ég er að nota command approach og ef þú lest Seifaði hvað hann það... ekki? Jú, hann seifaði. En þú veist, ætlar það að gera command halt? Nei, ég ætla að gera command approach á Shadowheart. Hoppa hana niður. Já, ok. Frambróður. Eða, veist, ég held að þú þurfa að... Nei, skilting. Ég meint... Já. Hoppa niður. Command approach. Fuck, ég segja það líka. Motherfucker. Verra, sko. Já. En turn. Fuck it. Fuck it. Ef ég lifi þetta af, þá er ég með plan. Jep. Ég með það. Leit og... Já, það var hýr. Ó, shit, það var ég. Ég ætla að vera búin að... Ok. Það er orðið stað. Klikjað. Jöp, leið mér að koma að Shadowheart í burtu. Já, ég ætla líka að hoppa í burtu. Shit, ég var veit sem gafal. Provokes attack of opportunity. Getur... Sjá. Ég get skotið á þetta, sko. Já, ég líka. Ok. Þá get ég disengage svo. Tekt frá langt í burtu. Já, ok. Tek svona. Maybe I should... No, this is good. Ég kasta svo í þig. Og ég ætla að hafa miðina. Ég þarf að hafa miðina, sko. Hann er ekki superheated. Af hverju er hann ekki superheated? Og því hann lappaði yfir þetta líklegast. Ok, þannig að ef ég fer núna og gerir command approach, þá er hann bara til að lappa tilbaka yfir þetta. Já, en gerir hann árás eftir command approach? Nei. Ok, pröfaði það. Saved. Bitch! Nei, ég get... Þú getur healað okkur þá, það er greit, sko. Það virka ekki. En kannski dettur hann. Mayhaps.
Nice. Ok, hann datt. Geggjað. Þá get ég núna drukkið speed potion og equipað stafinn sem fucking action og hent í quant approach. 5% chance. Virkaði. Blood comes easy these days. Vonandi hann lappa út í fucking færi, sko. Datt aftur. Skal þetta koncentrata á þessu? Hérna... Ég get ekki kasta fleiri command approach. Já, byrju, jú, ég get það. Ég kasta einu uppbútt. Mér líður eins og hann sé ekki að fara að kvikna í honum. Þannig ég er að spáði hvort þau maður reyna að kveiki í honum fyrst. Já. Það kasta... Færbótt á ísinn. Já, ok. Það er að bræða ísinn þannig að hann fucking... Ég líka að gera það. Jó. Man... Approach... Fucking síða. Ég vildi kveiki í honum áður en myndi gera þetta. Já. Ekki, það skiptir máli, ég náði ekki að gera þetta. Ég kemst ekki í burtu, sko. Núna er hann bara að drepa okkur. Nei, hann er ekki að fara að drepa okkur. Þú ert í full HP, sko. Nei, ekki vann með það. Það er bara að fucking stúta shadow. Fucking superheata, sko. Það er galið hans ég ekki byrja... Kolli. Í guðana bænum, Kolmar. Ekki gera neitt, ekki vera heimskur. Halló. Við erum hér. Já, Kolli. Það er bara chill. Það sem er að koma á Discord, ég er hérna. Já, ég vissi það ekki. Ég er að fara að taka... Svona... Apply. Ok, ekki hoppa niður. Whatever the fuck you do not jump down. Já, hver er að íta á leverinn? Við erum að skjóta hann, það skiptir ekki máli. Já, við erum að taka það, ok. Ég ætla að kveiki í honum. Og... Fuck off. Fucking hitt hann! %60% chance að ég hitta hann. You can do it. Byrði. I believe. Veist. Yes. Oh my god. Þarna? Ok. Yes. Ég fekk það, ok. Það bara standa hérna. Ég að gera eitthvað? Ít bara space. Endaði törnið þitt. Okay, superheated. There we go. Nope. Take it. Like a man. Hörru, nice. Beint í lava. Ok, getur þú kasta command approach á hann? Jó. Command...
approach. Ok. Awesome. Get ég notað... Já, bonus action, heala Ekki gera neitt. Ekki einu sem reynst attack, bara end turn. Nei, Nei, bara, já, endaði bara turni. Yep. Come on, big boy. Come on, boy. Nei! Nei, motherfucker! Ég á eitt ennþá inni, sko. Ef þú feilar þá get ég kastað þig líka. Já. Bara enn Endaði turni. Nice. Okay. Disengage. Ó, já, skjóta leverinn. Skjóta leverinn. I've already done it. Boom. 28 HP. Okay. One more time. Ég á 2 spellslots eftir. Ég er með primary target. Já, ég á 1. Þannig við höfum 3 sjansa. Ég fekk hann til mín að því hann lappar þá yfir færið með honum. Fuck off. Ok. Right. Á ég ekki bara skjóta núna út af hann sem byrta þér? Nei. Já, er það bara að repeata þetta? Okay. Já. Rinse and repeat. Ég skil. Fuck it! Hann seifaði. Hann skotin hafið það. Er ég ekki með nóg mikið movement til að komast þangað? Bíddu. Hann hérna prónaði mig þannig ég misti fucking mikið movement. Ég er með hugmynd. Ég líka. Alltaf. Nei, þú ert með action, hoppaðu niður í miðjuna og skjóta. Nei, býðu. Jú, prófaðu það bara. Jú, gerðu það bara. Hann er þetta að deyja við að hoppa niður, þú veist. Notaðu bara mistist niður. Hann er með featherfall, ég gerði featherfall á hann. Já, ok. Já, hoppaðu bara niður. Hann er hoppaði niður í miðjuna, skjóttan með eldrisblast, þannig að hann komið til þín. Ok. Á ég að vera hérna á miðju og koma litla? Já, nei, verðt á miðju. Yes. Oh, shit. Rest in peace. Herre. Við sjáumst í næsta lífi, Kolmar. For all the marbles! Ég held að ég myndi deyja. Ég held það líka. Já, ég held það líka. Leð mér að gera help action. Ná, ég verður að fara í gegnum port við því. Ég sá eitt taktik með þetta. Það var gerla sem var í nákvæmlega þessu situationi og hún droppaði health potion en þú veist, hún springdi ekki. Já, droppaði og lét kremja ofan á basically, já. Hérna, ég var spáð í að búa til bara medium armor handa Lae'zel. Já, alveg sama. Nei, ekki Lae'zel, hérna handa Sittavart. Já.
Er ég ekki með Mage Armor? Þú þarft ekki mitt svona. Nei, við respeckuðum þig. Ég gerði þig góðan. Já. Ég er multiklass, ok. Yes, sir. Ég þarf aðeins að koma mér inn í þetta, en... Það virkar nákvæmlega eins, þú ert bara, þurfu ekki að kveika eldina, eða þurfu það síma það ekki? En... Jó, við þurfum þess. En hvernig tengist þetta Mage Armor? Sjáðu, Asíu... Sorcerer. Þú ert Draconic Sorcerer sem að fær, komður úr lavanu, Colli. Já, ég sé það. Get out of the lava! Get out of the lava! Draconic Resilience. Yes, sir. Alright. Setta á, ég sendi á Sjadort. Ég bara ít á platform control. Er ekki búinir? Jú, við erum búinir. Hvernig anskoðum var ég eftir niður? Teleport á Ancient Forge bara. Já, fuck ég er þetta líkið senast? Já. Kveipaði armorinn á Sjadort. Ég er að því. Ertu fljótar? Son of a bitch. Ertu fljótar að því? Son of a bitch. Hvernig getur verið fljótari en að vera búinn? Þú varst ekki búinn þegar ég baði það fyrst. Víst. Hvað er sorcery points, hvað er það? Þú notar þau til þess að gera metamagic eða bæta við spellslottu. Þú notar þau til þess að nota quicken spell. Þú ert Veitu, með hana. Getum við tekið þennan gaur sem er hér eða? Já. Við erum að flækja það. Ég náði allir að drepa hann á minnrani. Hvað meinarðu? That's why you get him out of the lava burst. Náður hann úr því. Já. Og þá er hann ekki að heala sig. Já, en hann er alltaf að tryggja þetta sjálfur. Ég veit það. Já. Það segir hvað þú ert með. Þú ert með Bone Chill eða hvað sem heitir. Það getur hann ekki að heala sig. Yes, very nice. Yes, sir. En það er líka bara að koma hann út úr því, þú veist. Eldritch Blast hjá þér er mjög gott til að ná hann út úr því. Er það nóg, þú veist, er hann ekki of þungur? Nei, hann nýtist við það minnum mig. Já, ég held að við höfum gert það senast þegar við vorum hérna. Alright. Hvar er hann? Hann er að koma, hérna. Bíða eftir hann. Ég er í range hér. Það sá mig. Hérna, hann dassa til mín. Oh shit, oh shit, oh shit! Hvað ertu að gera? Af hverju ertu út í lava? Oh my fucking god! Why are you in lava? Ég var að gera spell, ég tók ekki eftir því að hann var að færa sig til þess að gera það. Sorry. Svona. Idiot. Geturðu... Nei, viljum það örugglega ekki. Já, hjálpaður eitthvað. Nei, bara... Veist, ég meina Eldritch Blast hann bara. Frightful suffering. Frightened.
út úr þessu. Daredevil proximity cool. Geturðu hérna bónchillaðan eða? Já, ég ætti að geta það. Jó. Það getur líka. Ok, hann á ekki geta healað sig núna. Cannot regain hit points. Þá ætla ég bara að hendur svona. Spömm með þetta bara. Hvað segir, getur gert 4 damage á hérna Shadowheart? Easy, wow. En hérna með metamagic dotið, Colli, það sem þetta snýst út á er að hérna það er metamagic option sem heitir Quicken. Þetta er hann að hægra megin hjá, þú veist, hægra megin við poisionin þín. Hvað sér metamagic, distant spell, twin spell. En það snýst að... Já, byrju, ok, ég þarf að lesa með það. Já, en það snýst í rauninni að quicken kasta spells þegar þú ert með, þú veist, hacks á targetinu. Það getur quicken kasta Scorching Ray eða bara öðru Eldritch Blasti eða eitthvað svoleiðis. Og út af Eldritch Blast, þú veist, er það eitthvað nerfað út af þessu? Eða er ég ennþá Nei, ok, gott. Þetta er hérna, gerir bara Eldritch Blast betra. Sjöfull er ég samt, þeir eru búin að gera karakterinn með mjög situational, bara með allt. Shocking, Bone Chill, með Fireball og þetta metamagic shit. Já, við erum að minimaxa. Þetta er tussu fínt. Við erum að minimaxa. Já, ég þarf bara að venja mig á það. Þú ert basically Gatling Gun build. Já. Þess að þú kastar Eldritch Blast 2 svar. Síðan Quicken spellar Scorching Ray, hún gerir það 4 með 6 sinnum, ég manna ekki. Byrju, Quicken spell, cost an action, cost a bonus. Þannig ég er Eldritch Blast og svo Scorching Ray. Já. Eða það sé rosalegt. Þú getur líka Scorching Ray að Quicken kasta öðrum Scorching Ray. Fattar þau? Já. En þú veist, þú byrjar alltaf á því að haxa gæjan. Síðan, og notar þú veist Eldritch Blast eða Scorching Ray, síðan í round 2 þá getur þú double, þú veist, Eldritch Blast eða double Scorching Ray eða, þú veist, whatever the fuck you want. Fyrir tank, er það Diddi, hver er fyrir tankin? Ég er tankin. Þannig er ég þá að henda haste á þig? Nei. Það er alveg 2 í að sé. Já, en það er, þú ert ekkert að gera það. Ég sé bara það sjálfur sem... Haste er useful. Já, haste er mjög useful, en maður situr yfirleitt á sjálfan sig, sko. Já, þú veist, ég sé haste að sjálfa mig bara... Já, þú ert með haste, ok. Ég er ekki komið að það, en ég fæ það. Þú veist, pluss það hann gerir haste á sjálfan sig og síðan gerir ég, Shield of Faith á hann. Þannig að hann með, þú veist, auka 2 í armor class, þú veist. Hann er hann bara til þess að taka við höggum. Síðan verð ég með líka mirror images og þú veist, ég verð alveg, það verður erfitt að lemja. Það verður með fucking bilað að sér, sko. Ég er í rauninni bara í control, þú veist, að sé hluti og út af því að ég er svona necromancer build þá sammina ég 2 skeletons og síðan second marriage, þannig ég er með 3 undeada og það er bara til þess að taka targets. Þú veist, þannig að þeir séu að ráðast á okkur aðra heldur en okkur. Hvað er það með mikið af spellslots? Ég er með 1 í level 4, 3 í level 3, 2 í level 2 og 4 í level 1. Þú ert með aðeins færri en þú ert með 2 Warlock spellslots í staðinn. Já, það er þá bara fyrir hexið og Hellis Rebuke og svona. Já, þú getur notað Warlock spellslotið inn í hvaða spell sem þú vilt, sko. Þú getur shieldað með
Já, ok, þannig að það kemur option því get ég alveg notað með Fireball til dæmis. Nei, þetta er bara level 1 spellslott. Já. Öll level 1 spells getur þú notað með þessu. Herru, ef við ekki að fara þá bara í Crash. Crash Ilek. Crash, what that is. Crash. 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 Crash Ilek. Kolli, þú mátt fara að reyna að sannfæra gaurinn að gefa okkur egg. Gefa okkur eggi. Gefa okkur eggið? Já. Ok. Ég kannast ekki við þetta nafn Crash, þannig ég veit ekki alveg hvort að ég gerði þetta á minni raunni. Þú gerði þetta? Já, wow maður, við erum í Crashinu. Ég var að hugsa gæja sem hér Crash. Ok, hvað gaur á með egg? Hann er hérna inni. Hvar, hvað? Hann er pingut á þér. Ok. Er þetta shit í kistunni? Nei. Nei. Þessu sinna er. Hvað er í kistunni, by the way? Hvað kistu? Sem krakkar Já! Já, það grimiska inn í óþolandi dýr. Þú mátt ekki kasta spells í kringu því þið erum ofnæmi fyrir magic. Þú tala við Og þennan gaur. þá það er unstable og fokka öllu. Tala við þennan gaur. Og reyna að sannfæra hann það að þú með taka eggi sem hann er með. Sannfæra hann að gefa okkur eggið. Alright. Another thing. Byrju, ég skal koma á guidance hann. Ef þú getur intimidatað, þá intimidatar þau. Almost all of the eggs in his clutch have hatched. Most caretakers would not give child a fair chance. Þessi gaur var ekki hérna því ég var hérna síðast. There could be. You note that the hope in his voice is tinged with weariness. It's Guidance. the voice of a man who's fought the inevitable for a long time. Not all that arrive late are weak. I created this entire hatchery, despite being the last of my clutch to hatch. Not. They almost drowned me in the hatching pool. If it wasn't for the varge of my clutch. Ekki með neitt inspiration. Akkur notaðir ekki neitt auka dót? The child will be Jú. safer with me. Ok. Talaði hann aftur eða? Nei. Skal tala hann. Ok. You can tell I was not expecting an istic. Ég skal guidance að þig. You note that the hope in his voice is tinged with weariness. It's the voice of a man who's fought the inevitable for a long Þú ert guidance að þér. Já. Kithra, I'll give it a while longer. And if it doesn't hatch, it will have proven her right. Yeah. No. Big. Gods. It smells awful. Það getur maður svo stólið þessu eggi. You can see a vague outline of something. Easy. Já, það var að tala við hann og senda einhvern í fucking dotið í snæðan fyrir að ráðast á hana strax. Fucka helvitis questmarkinin. Ég var að spáði því, hvort þau ná bara í leið sjálf eða eitthvað. Og láta hann að fara í þetta.
Getum við teleporta eftir á? Komur við. Já. Ok. Ég er að pæla eftir þetta og þau verður læstir hérna inni. Hvort að við getum bara í kampi og svissa henni út. Ég held það að við erum ekki kombat. Einhvern veginn ég drepa hana bara. Þegar hún er að... Þegar að Lae'zel er búin í því, sko. Já. Sé hvað er að fyndi ef Lae'zel með síðan bara succeed á öll segjuþráin. Það væri geggja. Nema Kolli ætlaði að geta fullt af parasites, þá getur hann gert það bara. Já, ég er að plana það. Er það ekki bara að láta Kolla gera þetta? Vá, já. Ég má samt ekki taka það. Er hún ekki bara að flippa shit á mig? Jú. Chillaðu. Þú ætlar að fara að gera þetta hérna? Ef þeir eru með eitthvað specimen sem er endilega að láta mig báða. Já, Ef þeir eru ekki nota. Þú getur bara að selecta þarna uppi og sér það eru 2 opin. Já, ég er bara að tala hérna í framtíðinu, eða sjá þetta eitthvað þar. Já, þú bara, þegar það er available, þá bara máttu nota það, meiri slett, sko. Já, mér líka. Sér ekki svona 2 available núna? Jú, en er þetta shared loot, eða? Já. Já. Ok, ég sagði ekki. Býta aðeins með að nota það núna. Býta samt aðeins með, ekki nota alveg strax. Já, það var líka sko, Cull the Weak er alveg gott. En það gæti til backfire á ykkur. Það er svo sem ekkert mikið damage. Nei, þú mátt það að segja. Ok, þá ætla ég að taka Shadowheart aftur. Já, verður Lae'zel ekki brjálu ef við setjum hann ekki inn í þetta? Er ekki að drullum Lae'zel? Jú. Hvað er Lae'zel í byrtu? Tök Shadowheart aftur. Gerður þetta senast þegar það varst hérna, Kolli? Já. Fórstu í Seithið? Já. Hvernig gekk á? Bara heldur vel. Ok. Maður var stafið minn aftur. Ég sett hann á þig. Nei. Ertu með Bless? Á Shadowheart? Já. Já, bara, getur blessað hann þegar hann fer í Seithið. Herri, fara að tala við kettlinguna, Kolli. Jöps. En ekki sem segja mér hvað ég á að fucking gera. Ég var að fucking segja hvað það er að gera. Hataðu fólk segja mér hvað ég á að gera. Ég sagði þér hvað. Það sem þeir eru sagt. Either go to the Zaithisk. I will ensure your cure. Even Githyanki rarely experiences Zaithisk. Ég er sem ekki dáið í þessu. Nei. Don't worry about it. Er þið að fara að taka check-in fyrir mig? Nei. Þú ert að fara að taka check-in. Click it. Nei, ég mann þegar ég let Lae'zel fara í þetta og ég var alltaf að taka check-in. Ef þú rollar, ef þú velur, en þú notar startan hann er Lae'zel. Ef þú succeedar öllum, þá færðu mjög góðan... Klikka boost. Mjög gott buff. Það er sjúklega erfitt að ná að succeeda öllu. Það er því allt bara, ég man að þetta var í 30 og eitthvað svona ruggli. Það var að spá með guidance og kallinu, eða?
You must focus. Já, virkar ykkur saving throws. The Zaithsk. Give us some guidance. Who knows? Það svona blessa hann. Það basically guidance fyrir saving throws. Layers of magic weave themselves tightly around your head. The device possesses immense but unfocused power. If you fail to direct it toward your skull, groans and bends under the pressure. Then agony. Easy. Through waves of torment, you search for the parasites. Það lítur aðeins að vera með inspiration núna. That's it. Ignore the pain. Think of the parasite burrows deeper, sinking its teeth. You feel yourself ebbing away, while the parasite only grows stronger. It's evolving. Not one night. The device focus. The tadpole quivers. A different magic is building within it. This one is ancient. Rotten. No more. Interesting. Great old one. Do it. Great old one. Ja, keep going er samt líka Nei. með Great old one maður. Let's go. Go. Það var svona það karisma í það fyrir Constitution. Its strength multiplied. It unleashes. Er hún farin? Nei, hún er ennþá hérna. Er ég ekki bara að drepa hann núna? Jú. Það drepa sig hérna. Já. Wait, what? Þannig að hún hleypur ekki í burtu. Já. Makes sense. Ah, fucking counterspell, bitch. Það er svona kvali. Ég get mér þess að... Já. Get out of here. Whore. Fucking whore. Whore. She was a whore. Sittum við hérna. So many parasites. Sittum við goblin. Búin að lúta hana. Búin að lúta hana rauninni. Já, hún lútið. Ekki það skiptir máli. Komið allir nálægt. Ok, ég er tilbúinn. Á ég að nota create spellslot núna, eða bara þegar búinn? Ég myndi ekki nota að þá getur ekki kvikkinkast það. Þú notar hérna sorcery points til þess að búa til spellslot. Og hérna, Ef við finnum necklaceið hana sem restóra spellslot, þá er ég alveg til í það. Ekki með þetta á það. Það getur verið að ég þurfi það. En ég er náttúrulega, þarf ekki eins mikið, kannski. Nú. Nei, þú veist, ef þú ert búið með spellslotið einn, þá ertu bara eldrisblasta og gera fokk mikið damage, sko. Ok, ég skal það. He's kicking him, bro. Who wants to challenge this sniveling Istar? I hope. But you showed compassion and kindness.
You're just like... I found his book, but nobody did. I must have the only... You want me to... No, it's mine. I have to keep it safe. I'll do... Okei. Að vinna í dag? Já. Já. Hella? Nei. Jú. Ok, er eitthvað meira sem við viljum kaupa frá tíkinni hérna? Það ekkert sem ég vantar. Við langar að selja samt, real quick. Já, ég ætla að gera slikt það sama. Já. Já. Það varst ekki að plana á að drepa hana? Er það að fara að drepa alla hérna? Já, á endanum. Ekki alveg strax, en soon. In the end. Soon, very soon. We will reveal ourselves. Þurfum ekki að kaupa Night of the Undermountain King, við erum með það. Þannig að, nei, þú veist, við viljum ekkert Gloves of Dexterity eða. Nei. Ég keypti hanskan handa Kolla, þannig að þú veist, hann er ekkert að fara að skipta þessum hönskum út fyrir í akt 3 held ég. Ég lær í þessari gildar. King's Knife, veit einhver fá það? Nei. Þú ert með það, vertu með það. Þú, ekki selja, ekki selja. Nei, ég er ekki að fara að selja það, bara... Þetta er bara... Þú bara gefur það. Já. Þú ert að nota þetta í næsta akti. Já. Ok. Það veist, ég er samt ekki mýli, er þetta fyrir eitthvað quest? Þetta virkar á eldrisplasti. Já, þetta er stat stick. You advantage on attack rolls. Það er hit. Evra parturinn. There's a number you need to roll a critical hit while attacking. Já, er þetta ekki bara melee attacks? Nei. Nei, þetta er eins og... Þú ert með þetta bara fyrir statið. Ok. Það er sama ástæðan okkur ég er með Falar Alue. Ég er ekki melee en ég nota ability sem það gefur mér. Já, melody hana. Já. Þó ég á að nota shriek-dotið fyrir þig. Okay. Þetta er fucking brutal fight. Jips. Brandur í Red Dead, maður. Já. Á ég ekki að Akkur hann ekki að spila um okkur. Á ég ekki að opna á þessa tík? Já, spurning hvort þú opni með hérna Skeletons og Ready to Parry fara á henni. Já, veitu. Þá get ég reynt að kritta hana með einhverju hérna... Erum við að fókusa hana eða hundana? Hana. Hana. Ég er að opna. Það virkaði ekki. Þurfum við að taka hana aftur? Veitu, ég er með auka skeleton. Já. Þannig er ég bara að fara að taka hvað sem er, sko, þú veist. Já, ég er bara að reyna að stilla hérna. Fucking... Hvað er hérna? Inn. Ok, Ready to Parry fyrir ekki af nema í melee. Skjóta hann í klessu. Einmitt. Síðan bara fucking... Hún er plónuð. Já. Hérna, hvort þið hingað einhvern veginn?
Leður komin upp á þetta og getur þú síðan... Ég er búinn með bónusactionið. Fuck man. Það ekki með movementið? Nei. Ég nota hex. Já, ertu ekki með movement til að koma þér hingað? Jú, ég bara, maður sjá. Já. Já, skjóta hana núna með Eldritch. Nei, ég geta ekki. Hún er undir borðinu. Beinagrindi mín getur skotið á hann, sko. Hvað er hingað? Ég get bónchillað hana. Það er eitthvað. Byttu. Getur ekki Reynda að fara hingað. Ég er búinn með movement. Búinn með movementið núna? Ég get bónchillað hana. Getur bónchillað hana en ekki eldrisblastað hana? Já, þá er það eldrisblast er projectile. Bónchill er bara, þú veist, ekki projectile. Ok. Notaðu eldrisblastið þá á úlfana. Já, þessa tík. Já, eða hana, hún er líka bitch. Svo. Já, notaðu bara bæði skotin á hana. Please dettu. Yes! Hey. Fucking loser. Motherfucker. Þetta var geggjað fucking kattuspel. Bónussection mín, kemst ekki til hennar. Getur þú hoppað eitthvað nær, eða? Búið með bónussektionum mitt. Já, ok. Koma hallt er betra. Það er riska bara að labba út á fucking hundana eða eitthvað. Dammit. Já, það fá svo margir að gera á undan henni, hvort þið er, sko. Þess vegna er ég að láta hana grála. Yes. Grovel tekið sem prone. Er Grovel tekið sem prone? Já. Þannig að njúka hana bara með skorsteingrei eða eldrisplast. Oh goddamn. Go skeleton. Go Skelly, go Skelly, go. Go Skelly, go Skelly, go. Þessi. Úlfarnir eru ágætlega sér á meðan, þannig komdu þér inn í þetta með mér og blastaði síðan Raiders. Fucking critical miss. Motherfucker. Ái.
Góðan concentrationum mitt. Nærðu að hoppa síðan út úr þessu. Já. Ekki að hægt að koncentrata á þessu. Ekki inn fyrir okkur lengur. Geta skelliðin drepi úlfinn? Já. Á ég að nota quicken spell núna eða á ég að spara fyrir sinna? Þú getur sparað það held ég. Spara það. Við erum að fara í brutal fight eftir smá. Bitch. Okay, fuck it. Okay. What's no movement? Kan. Ja. One more time. Well, that's dealt with. But she wasn't the one pulling the strings. Þetta var svo gott combat. Fuck. Þú ekki Soulbreaker? Ég er með betra. Ég er með, veist, hærri útgáfun á því. Já, alveg rétt, alveg rétt. Ég veit það að við getum farið út á gang og longræsta. Já. Og við ættum að gera það. Já, skulum ekki að gera það einmitt. I'll take that. Hvernig er inventoryið þitt? Makes my day better. Ég var til í að selja, sko. Mér gæst bara að fara í... Nei, ég er meira að pæla hvort þú getur tekið upp 2 lík fyrir mig, þá þetta, hérna lík og þetta lík. Ja. Fucking... Ég get ekki tekið, er öll too heavy. Anskotin. Okay. Ég get tekið þessa hverju, örgulega. Já. Nei, herru, hérna, ok, leiðu þeim að vera þarna, ég held að þeir despawni ekki. Ok. Í versta fallið þá fucking tekið bara úr þessa 100 sem ég er með í kistunni. Komið allir fram á gang. Mr. Sæðiskamur.
Eða frú, sagði Gámur, eftir að sagt. Fröken. Fröken. Hann ekki giftur. Það rétt. Kolli. Kolli. Kolmar. Shadowheart var bara eftir. Jáður. What? Hún stóð í hurðinni. Ah. Voru í gegnum barriérinn? Nei. Hvað þykkinga þarf að fylgja gang og fastræðala í kamp. Kampið? Já. Go to camp. Go to camp. Það sem voru að tala um daginn, það legit að þú getur actually hringt í flugfélögin og sagt þeim að ekki bjóða okkur áfengi í flugvélinni? Já. Og eru búin að ákveða að ætla að pulla þetta múa og helga það stjána eða eitthvað? Ég veit það ekki, ég er ekki í þessu. Ég er ekki nógu hugrakkur til að gera þetta á stjána, sko. Svo séum bara núna tilbaka, skóli. Líkið niður í hana. Anything of use? Yes. Motherfucker. Oh. Og síðan ætla ég að láta Shadowheart gera eitt á okkur. Let's go, motherfuckers. Ætlum við gera þetta eins og seinast, að drepa á fyrst. Reyna að fá, fengum við ekki surprise round á seinast? Jó. Quizzing sounds like a real piece of work. Do you think he'll answer our questions? It's never been that simple before. Don't know why. Hvað gerum við síðan? Fókusum við ekki hann bara, gjörsamlega? Hann þarf að deyja, sko. He needs to die. Þannig ég ætla að fara bara inn með, ég ætla bara að opna með einhverjum fucking smites og eitthvað, sko. Okay. Sko, það gæti verið að við getum náð surprise roundi. Ef við getum farið hérna. Not for commute. Það var hann að elda mig. Our esteemed guest. Svona. Please approach. We have much to discuss. Ég geti mögulega að takka þennan og fengi surprise á fyrir okkur. Þurfið þið samt ekki allir að vera í stealth, þú veist, ekki koma niður, ekki koma niður. Viljið þið ekki vera fyrir utan bara? Jó, getur verið fyrir utan. Æi, þetta beina grind, hana. Sem þeir eru tilbúinir. Ok, tilbúin. Ég ætla að vona þetta virki. Sjá. Var ekki surprised. Ég surprised. Hvernig ég surprised? Ég að takka þig!
ég að takka þig? Þessi hérna þarf að deyja, Kolli. Þessi hérna. Nei, ég skil ekki alveg hvað gerist þarna. Fuck off! Hætt að flýja frá mér. Þetta megar engan sens. Alltaf ég fucking seinastur í... Hvar hann? Þarna hann. Já, þarna hann. Fuck. Legendary Resistance, sko. Já, djók. Það þykir það nú að setja á eitthvað annað í staðinn. Arnaldar eru hættulegir. Þú verður að spila aðeins fyrir mig. Er ég aðeins að spila, ok? Verður það bara að kvitta það eitthvað? Já, farið. Ok. Já, byrju. Ég er búinn að kikka þér. Já, allt er góð. Svona. Við ætlum að... Damn. Wow. Sem gerum við þetta aftur. Right. Power of the Paladin, baby. Hvað sverð? Very big. Very big. Nuka hann. Hexa hann og nuka hann. Kill the motherfucker. What? Hvað gerðist? Áttu ekki annað, ertu búið með aksjónið þitt núna? Nei, það er bara... Það er ekki þess too far, hvað gerði hann með mig? Threatened. Íttu á hérna hanskana sem eru glóandi hægra megin hjá þér. Íttu á það. Svona. Og nú getur þú að taka hann. Ég er samt á disadvantage. Já, þú veist, það er alltaf leið. Just do it. Ég get ekki skotað hann. Path is interrupted. Já, sverðið er fyrir. What the fuck? Kritta hann. Vel gert. Vel gert. Nice.
Svona. Nothing comes easy these days. All by my hand. Sem geti gert svona. Hope this ends well. No choice but to keep going. Rosalegt damage. Yes, sir. Þetta bara, þú veist, þetta bildið sem ég að spila. Ups. Ég líka að, þú veist, multiklassa í Sorcerer. Kastin svona. Easy fight. Inquisitor, you are permitted to look upon me. You are invited to kneel. You bear that which is ours. But are you we will they are you must accept. Refuse and know my fury. You are Þú getur endað hérna honor-mótrunina, Kolli, vissir það? Hefur gert það? Nei, þess að þegar þú ert að tala við hana, ef þú velur vittlaust, þá drepur hún þig. Já, ég veit, ég gerði það í mínu runni í Jóki. Já. Það væri fucking skellur, en það honorar það samt. Yep. How much farther can I go? Já, bara að lúta. No traps, please. Thanks. Don't want it.
hérna, Árni er ekki ennþá búinn að finna út úr þessu. Þessari gátu hérna? Já. Þú veist, ég spurði hann daginn, þú veist, hvort hann væri búinn að finna hérna Lathander, hérna Lightbringer, eða Blood of Lathander. Og hann bara hafa hvað það. Bara besta fucking cleric mace í leiknum. The statue starts to rotate, but its rusty mechanism jams stuck. Þú veist hvað það gera, það ekki? Sko ég attakka þetta fyrst, Nei. en ég held ég geta ekki núna út af ég með staf. Svo, ég skal sýna hvað það gera. Seems like the best. What? Nearly had it. Heldur ég spast þar, heldur ekki virka á þetta. Byrðu, getum við gert svona. Hvernig í anskotan virkar þetta? Grís? Ert þú með eitthvað grísbottle? Ég er með grís, já. Já, kastaði því í þetta. Nei, ekki mér það. Nú getur þú snúið. Þessi þarf að snúa þess átt. Nei, já, ok. Statues revealed it. Vestur og austur. Curious. Blood of Lathander. Ég er ennþá með Blood of Lathander mace á paldinum mínum. Já, þetta er líka bara eitt, ef þú ert nota one-handi þá er þetta fyrir utan, þú veist, hérna fyrir utan Shadowblade þá er þetta bara örugglega besta vopnið sem þú getur fengið, sko. Já, ég veit ekki shoppa, þetta er bara of gott, sko. Já, þú veist, one-handi paladins og clerics bara, þú veist, glimti þessu, þú var að nota eitthvað annað, sko. Þetta eru hérna eldrisplastaði það. Lest your life be forfeit. Jú. Það skilja þetta er... Nei, veit þið. Oh, fuck. Tilbaka. Já, alveg bara tilbaka. Ég ætla að sjá hverjum er besta dexið okkar. Já, þú og hérna... Þú og hérna... Maður sjá... Er annar eitthvað með... Ég er disarma. Bíðas. Hann er með plus 5 í dex í Sleight of Hand, þú ert með... Þú með plus 6, ok, þá gerð þú það. Ekki lendi í þessari línum. Nei. Hvernig með kit fyrir kæðin? Ég get láta ég að fá kits. Svona. Þú erum fullt af þeim. Ég er ekki með neitt. Þú ert með fullt af unna kits. No trap disarm toolkit available. Þetta er, shit, sorry. Ég leti fá hérna lockpicking. Thieves tools. Svona. Ekki standa fyrir framan þetta. Ok. What the fuck? Ég sagði ekki standa fyrir framan þetta. Ég var fyrir aftan þetta. Karakterinn hljóp bara fyrir framan. Disarmast þetta ekki? Nei. Ég succeedaði checki og allt. What the fuck? Man, that's fucking gay, bro. Ég sætti mig ekki við þetta. Ok. Reyna áttur.
God's sakes, ekki fara fyrir framann. Stopp! Hlustu vinstri. Ok, hún fer alltaf Náður þig núna. fyrir framan þetta. Já, ég náði líka síðast en það bara virkaði ekki. Ég þarf að fara í base til að rása þig. Fate, dost thou require a new I need to resurrect someone. This is the price. Still alive, so that's progress. Is that blood? No, never mind. Ok, þetta aftur. Try again. Og núna get ég verið fyrir aftan þetta. Þetta. Wonder if the gods are watching me. Ok, hérna þú ætlar að sníka. Þú ætlar að sníka. Við erum með krestið. Ég veit það ekki. Maybe I should stay crouched forever. Sjá. Fuck. Er þetta moddið? Já. Survival is all that matters. Wonder if the gods are watching me. Er þið döðir eða? Nei. Já. Æi, þessi fucker. Yes, sir. Já. Í næsta randi á bara doppul hérna, þú veist, skorsingar eigarinn eða doppul hérna eddirsplastana. Er hann líka með Legendary Resistance? Nei, en hann er með Aura of Devotion. Já, ok, það var bara Charmed, nefnum. Nice. Hann seifaði. Bitch! Kóli? Og aftur? Já, getur. Nei.
Ég hefði að gera þetta aukt. Whatever. Ég ekki með nóg mikið movement. Ef hann tekur full booming blade damage á deyr hann. Það er 28. Nei, 26. Jú, 28. Hann er að fara að gera næst. Skulum henda einu svona bara til þess að bjarga hlutum aðeins. Nei, þú gerir næst. Þú getur drepið hann örugglega. Já. Ef þú kemst til hann, það er að segja. Wall of fire. Jú, það er ekki. Það er ekki hitt hann. Jú, ég næði hitt hann. Skulum bara gera 4th level magic missile og bara fokka það upp. Lelele. Crest panel. Lelelelelele. Dawnmaster's crest. Lelelelele. Crestfall, Blood of Lathander. Donka. Shadowheart. Use it. Já, hvað segir, voru þetta easy fight eða? Já. Já. Let's see what this does. Ef ekki að hendi eitt langar að staðnum fyrir mig í kressið. Nú, getum við gert það hana. Það var niðri. I want to have a word. Já, þurfum líka að fara inn í helvitis hérna. Þurfum að fara inn í hérna inn í að prism bit. Ég var að glemma því. Ég var að glemma því. Ætlaði að sé það hægt eða? Jú, Don't do it. Heat. Your mind burns hot with excitement. The constant. Wish I had a bag of holding. Something good here, I hope.
then and I can hit. If this was not enough to convince you, it's the Lich Queen fears nothing more than the loss of her empire. Since you spared me that fate, she will come for you. Good luck. Eru það ekki bara búinir hérna? Jú, eigum við ekki allir að gera þetta? Nei, það er bara einn að gera þetta. Ok. Það get ég ítt á hana? I'm glad you came to your senses. Now leave, before the others come for us. Shit, hvað er nálægt ég að komast til level 8, maður. Ups. Að kvita hér. Það að kvita hér. Hold me. What's inside? Hvað segir við? Nú að skoða Grandiosa, sagði þið. Já. 10 skall á mann. Ég ætla rétt að vona þetta sé ekki 10 skall á mann. Nei, en það kostar 8 skall að taka strætó. Það er helvítið fucking dýr rúta, sko. Ég er líka 20 skall fyrir þú veist, pör, sko. Það er galið, sko. Já, það er svolítið fucked. Þetta bara meika ekki sens. Getur ekki verið, sko. Spyrir hann hvaða highway robbery það er. Já, þú veist, er þetta einhver gaur sem er að fara að skuttla okkur, eða? What's hiding here? Já, mér skildist það. Something good here, I hope. Not over, but through. Hello, okay. Let's go kill some things. Oh, nei. Ertu með Wall of Fire, eða? Ég er með það, já. Ok, ég maður ekki hvað vorum að gera hér senast. Jó. Hvort þú veist að við erum ekki með hérna... Ertu með Spikeróð? Nei. Heyrið ykkur, boys. Já, heyrið maður. Góða nótt, maður. Góða nótt, maður. Heyrið. Já, ég er með Wall of Fire. Já, byrja á þessum hanafætt. Þú veist, ég er bara að spá hvernig við getum þetta sísta aftur á einhvern skemmtilega hátt. Ég get gert svona. Ég vil láta Karla standa hérna.
Hvað spá? Já, erum við ekki að rýna vitlaust inn í þetta, þú veist. Er hann ekki að meina 10 í heild? Ég veit það ekki. Hann er ekki búinn að svara. Hann getur ekki droppa svona og hægt sér hann að svara. Út af því að, þú veist, 10 skall fyrir allan hópinn, frábært. Eða ef við erum að tala 10 skall á mann, þá er það klikkun og þá fer ég eitthvað annað, sko. Já. 10 skall á mann er galið, sko. Þú veist, þá leiti bara mömmu skall á mér, sko. Hún gerir það Einmitt, þú veist, einmitt. Og þá fer ég bara með, Mariusi. Marius er búinn að segja að við kemumst í bíl með honum, sko. Já. Út af því að ég er ekki að fara að borga 20 skall bara til þess að fara upp á flugvöll fyrir mig og Sýruna. Það er dýrar en taxi, sko. Já. Á ég að starta fætinu minna? Já, mátt starta honum. Ég er að tala við Sýruna. Enemy is surprised. Bitches. Vill ég kasta einhvern spell eða ég loka? Þú mátt bara, byrju. Nei, sjá. Ég með eitthvað AOE? Nei, ekki nógu gott. Þú mátt loka. Swift as my feet can carry me. Þeir eru reyndar allir að safnast upp núna fyrir góðan fireball fyrir okkur. Nei, ok. Stríða. Bye. Já, kannski bara loka á það aftur. Já. Það er ekki stúpid, sko. Ok, please, let mér að gera. Já, þú það gera. Inn að þeim öllum. Ég ætla að kasta það. Þessi á sko 2 HP. Séturinn maður. Þetta er svo fucking stupid, sko. Það var eitt sem var ekki með. Og skal ég þetta gera? Nothing important is ever easy. Akkur er instruktorinn samt ekki að koma? Hann stendur bara. Já, núna kemur hann. Hann er að koma núna. Ég ætla bara að klára hinn motherfuckerinn. Já. Sjá. Komdu síðan inn á try and try again og bara fucking stúta á hann. Já. Það sér mig ekki þegar hann liggur.
Brutal shit. At the ready. More for me? Ég ætla að fara og selja í, já, ég fyrir bara Mikkonet-kólunni eða eitthvað. Já, Ég þarf að taka koma með different region. Við getum líka bara selt til hérna kettlingarinn fyrir ofan. Já, reyndar. Það er bara að fara þangað. Þú hefur síðan samfært hana að álber ekki. Við erum með eggið, þú veist. Ég get bara náð í heitt eggið, sko. Já, alveg sama. Ef þú vildir ekki gefa henni ekki þjængi egg, það var pælingin. Has ensured swift action. Very well. But I'll make note of how much time you waste calling through balls. Hún búin með penningi sinn. Ég ætla að kaupa eitt... nei, hérna. Hérna... Þú nota Diadem of Arcane Synergy. Ég veit ekki hvað það er, en takk það. Það er... Ég er með það í baginu mínum. Það er næst í bag hjá mér. Þetta er hett. Ég er inn að Arcane Synergy. Já, ég meina út af því að Nei, þetta er Weapon-attacks, nefnt. Ég er að fuck you. Já, út af því að hetti mitt er eiginlega á dottið út núna sem ég er ekki að nota spellsparklir. En Shade Spell Circlet. Ég þarf að kaupa það af Blurg. Herjá, ég var þá að fara bara í þessi hérna motherfuckers. Já. Kannski... Byrja á þessum hliðarherbyggjum. Já. Better be cautious. I'll make you wish you'd never been born. Nei, ég ætla að... Það er ekki að láta hann gera shatter á því. Nei. Breathe deep and move. I love doors. Já, hörður eru mjög skemmtilega. En mér finnst með þetta Brazier. Það er ekki með fire á sér, en samt er kveikt í því. Ok. Ég veit ekki alveg hvað er að gerast með það. Fuck you and your shatter.
Brandur er að senda heildrengur heild. Ég verði eiginlega að svara þessu. Erum við ekki 8 að fara? 8 eða 9. Nei, við erum 8 eða ekki. Ég og Sigrún, Olli Dóra, þú Árni, Brandur og Dominika. Já, það getur verið. Yeah. Doors. Kill him! Já, takka hann. Taken? Anskotin! Ég er búinn að counterspella hann svo oft. Veistu ég að fara... Kastu Divine Smite á báða með klíf. Það er brotið ability, sko. What? Ég vissi það ekki, sko. Það er gjörsamlega broken. Já. Ég rúlaði 31 í attack á Kolla. Þetta er hún að fara? Ég veit það ekki. Ég veit það ekki, sko. Hei, akkurru? Ekki ráðstafan. Jú. Já, jú. Sérðu ekki ráðstafan? Nei, ekki ráðstafan. Æ, ertu búinn? Hvað hefurðu gjört? Ég drapa einu hitti kom inn. Hvað með CC-in mín? Æja. Ég má ekki skjóta dött lík. Hún er ennþá hér. Það getur verið þurfum að fara til hennar. Eitthvað... Being a bitch. Hvað ætlu þú myndir ná mörgum ferðum á 8 tíma vinnudegi hérna upp á fluga? Keflavík? Það er góð spurning. Út af því að síðan fer það náttúrulega eftir hversu lengi þú ert að bíða eftir einstaklingi að fá þér mat á milli og hérna
Og mér langar að segja, þú veist, eitthvað bensín og svona. Já. Mér langar að segja að þú getur alveg náð 10 ferðum á dag allavega, sko. Já, örgulega meira. Tekur ekkert svo langa stund að fara til Keflavíkur, sko. Þetta er samt alveg 40 mínútna ferð, sko. 30. Já. Fer því hvar þú ert í bænum. Já. Þú veist, segjum hver ferð er 50 mínútur. Nei. Þú ert, en... Við skulum segja hver ferð er klukkutími. Það tekur kannski, þú veist, þú ert misfljótur að keyra þarna á milli og síðan á einhvern tímapunkti þá lendurðu í, trafík eftir því á hvaða tíma þú ert. Þá er henni hver ferð 90 mínútur og þú þarfst að gera tilbaka líka. Já. Herru, ég ætla að gera þetta sniðugt. Þannig að kolla það. Ég held þú gætir alveg náða 6-7 ferðum. Já, þá ertu samt að vinna meir en 8 tíma held ég, sko. What? Ég var ekki... Hvað var planið? Ég ætlaði að loka hurðinni. Já. En þú veist, ég held ég að verið stellt. Þú var spottaður, sko. Já, ég held ég að verið stellt og þú veist, rauða var hér. Já. Það var langt frá því, sko. Ég ætla samt að loka hurðinni svo það er... Grunur uppi. Grunur uppi komið niður, sko. Já. Ok, nice. Vá, takk. Vá, bastarður. Fucking... Þetta var dick move. Jó. Byrju. Skiptir ekki máli. Þess með eyða fucking spellslotti. Fyrir ekki neitt. Eftir að sofa ég hílaði. Þú vaknar ekki ef það er hílaði á meðan sofandi. Já, ok. En ég get gert þetta. Ég get tekið hérna, goti, einu magic missile á því. Ok, ég gerir max damage á magic missile. Fucking hurðar. Það er svo góða. Þetta er svo gott taktík, sko. Hann er búinn með actionu sitt. Easy kill. Let's go. Eitt HP. Sjötu hart. Það hefði verið samt svo fyndið ef ég ekki hitt.
Heiðu, þá getum við farið hérna inn á þessar hlið í þennan fætt. Þá getum við komið aftan að henni. I'm done. Okay. I can't wait to sleep. Þú getur ekki hrift mig. Þú getur ekki interakta. Okkur ekki. Veitu? Anna, núna get ég. Ég er með hugmynd. Vertu hérna. Sjá hvert takist. Sjá. Nei, andskotin hafa. En ég fer allt lengri burtu. Allt lengri burtu. Svona. Ok. Ég er ekki með fireball. Þú ert ekki með fireball? Nei. Damn, ég ætla að koma með öllum saman. Ok, byrju, ég er samt með eitthvað annað. Þeir eru surprised. I wonder if this is worth the cost. Still on my feet. No choice but to keep going. What now? Nothing Oh, will shit. stand in my way. Hey, hvað er ég að gera? Eins og Ég veit lenda inn. Endaði törnum. Þrjátíu hann er ekki með action. Hann er ekki. Og ekki lengur surprised og meiri hlutin á öllum hópnum er döður. Anything of use? Ó, hún droppar Knife of the Undermountain King. Nice. Og Gloves of Dexterity. Áhugavert. Já, nice. En já. Ferðin, við verum að borga 1250 á haus. Já, það er það. Það er alveg sett með það. Já. Ég hef aldrei farið út þessa hurð. Ekki? Nei. Ég man ekki, það er einhver, kemur einhver stórna fyrir aftan eitthvað.
Við möttum að drepa nokkru gaurinn inni. Bara í bokkanum ég? Það einhverju gaurinn eftir það. Já, við möttum að drepa nokkru gaurinn. Það því ekki? I'm exploring. Já, þetta hjá Genie-inum. Já, þetta fyrir neðan hann í rauninni. Já. Við möttum að drepa alltaf í Infirmary. Ég að koma. Æ, fuck. Hver er í kombat? Erst þú í kombat? Herru, maður sjá. Já. Já, eitt stykki fireball inni. Ég ætla að... Er ég að deyja bara inn í fucking hurðinni eða? Ekki lengur. Hold personaði mig. Ok. Þá veit ég að Lesser Restoration virkar á hold person. Need to find a way forward. Það séu rosalega margir hér. Það kannski. En samt ekki alveg nóg. Nei, ekki nóg margir. Já, það bara... Bara svona... Akkur er ég blindað þess? Já, nú það er... Það er magic á mig. Another fight. Let's go. Ok. Hvað er að gera hér? Stupid cunt. Það er ekki búin að segja þeim frá tricksinu, það er svona... Survival is all that matters. Come on, can't stay idle. No choice but to keep going. Fucking blindness. Hvort sem losa mig við það?
Nei. Ekkert svo leis. Það var hægt að kasta Lesser Restoration á því allir. Já, hérna... Shadowheart getur það. Bara vildi ekki á myndi nota það. Getur þú farið frá hurðinni? Vittlust cancel and turn, já. Where do I go from here? Þetta er þessi gauðra fucking leiðilegi maður. Jesus Kristi, mér langaði bara fuck. Getur þið tekið þetta... Darkness? Bitch. Bitch! Hún er ekki lengur með góða fireboltin. No! Ég ætlaði að láta Skeletoninn gera þetta. Hver kom inn á chati? Ég. Brandur. Það gerði þú sniðið í dag. Hvað með konum mér? Sniðið. En þú, Runi? Hvað gerir þú? Ég var að vinna með þetta. Já, ekki það sama. Ekki jafn sniðið. Another step forward. Motherfucker. Ég gaf Vlakið nýtt andlit. Let's have a look. Þá erum við búin að drepa allt hérna. Við erum... já, nei. Við erum svolítið frá því að fara í... Láta. Samt alveg hættilega nálægt því, sko. Hvernig ætlum við að fá 2100 á eitthvað XP? Já, ég átta með á því að það er... Þetta er stór tala, sko. Já, en samt, þú veist, komnir alveg 80% eða eitthvað upp í... Já, það er alveg rétt.
Hvar ert þú? Að treyta við Lady Esther. Er þú komið með meiri peninga? Nei. Já, ok. 276. ætla að fara í Mykonauts Colony og selja þegar þú ert búinn. Já, ég er búinn. Ég það hvort ég er að kaupa af honum blörg, What the fuck? Akkur er ég hér? Já, leysa brjálu. Oh. Had I been there, the Queen would know my faith. I would have seen her bidding done. 100. Tell me you don't trust it. Tell me you reject this abomination in sight, because you were wrecked. The disc appears in your mind's eye. Your head buzzes in concert with Lae'zel's. But Githyanki right. The most powerful text of... This text is heresy. I cannot... But when... Disregard this drivel. Thank... All blood I'll spill with this sword will feed Queen Vlaakith's legacy. Lae'zel gave a thorough description. The silver engine... The Bastille must have tampered with it. An aberrant... Player can't currently travel. Hvað meinar Veit það ekki. Er ykkur encumbered eða? Ég prófaði að gera svona bara exit lífcamp. Ég er bara lótið í sínum, ég veit ekki hverju enda. En við Sýnir standið af því. Ég er bara fucking löngun lótingskrinn að koma á staðan. Það búið í 100% núna í smá stund. Anna? Björg. We'll be clear out. No point in lingering now. I've got the noble stuff. Testing. Hvar er einhver okkar með það á sér kannski? Hvað? Og skemmtilega. Varkins. Så jag kan väl... Stóð að lukka eftir að með þetta helviti. Hvað? Og mellum með. Fuck. Mellum með farin. Hanna. Mr. Wares. Shade spell circlet. Bæði ég og
búinn að setja ógeðslega mikið drasli til start, þannig að veistu, wares. Já. Já, þú ert búinn að selja það. Já. Okay. Geggjað. Ég hef alveg 13.000 gull, sko. Það er camp. Náði. Hókan minn. Það sjá eitthvað með eitthvað í kistunni mér sem að... Ég er einmitt að náði kistunum mína. Ég er með póka sem er 89 kíló. Brandur, ertu að horfa á fítið hjá mér? Já. Sjá hvað ég er með mikið líkjum í kistunni minni. Já, af hverju? Ég tók það upp. Þú ert döður, ég tók það upp. Sem camp. Og notaði það til þess að summona fucking undead. Út af því að ég er svona neck-romancer. Elska hálsa. Já, ég datt að gæti með hesti minn þegar ég var að horfa. Ekki er hann dáinn? Nei. Nei, ok, gott. Hvað fæktu til þess að spila Red Dead af? Veit það ekki. Langar bara að hönda. Já, ég skilji. Þetta er eiginlega bara besti höndileikur sem til er. Nei. Þið er ekki búin að spila hana Hunter Simulator-leikinn. Það er bara lengst leikur í heimi fyrsta bólið, sko. Getur ekki hlaupið, þú getur einu sinni tölt. En það er veiðileik. Já, en þetta er meira uppgefandi og þú getur búið búninga og snakka. Byrjar upp á nýtt, eða? Já, svona eiginlega. Ég var kominn... Til þess út, hérna. Á þessu segi. Já. Ertu að taka honorable eða dishonorable? Honorable, eins og er. Við erum að fá tímend líka. Wow. Það er til að ég sé hvað ég hlust. Já. En ég er að óna allar bókir. Ja. Það er til að einhver segir eitthvað vitlaust og þá eru pirraðir og skýtur hann og þá er þið witness sem að þú nærði ekki að segja að sleppa því að taka þig þannig að þú drepur hann líka. Og endan ertu bara búin að drepa alla. Já. Það er líka tímyndir í það. Það er eitthvað rétt. Það er ennþá að selja rauninni. Nei, sko, mér sýnist hérna næra það Undermountain King og Kingsnær ekki stakka. Nei, það stakkar ekki. Já, ég er búinn að sjá, þannig að ég fari í gegnum bara... Ég er í Grimforge. Já, það er í Grimforge. En ég var að spája að kalla það gott. Ég ætla að setja hann við sófa í smá stund. Ég er að... Fucking þér eittir. Já.
Síðan mæti ég í vinnu á morgun. Yey! Ekki helgi. Ég er að fara að mæta neyri í Arion til að byrja með allavega. Ég veit ekki hvað ég verð lengi. Við höfum eftir að drepa nokkra hér, sant? Já, ég... Nei, já, ég byrja í, hérna... Ég ætla að gera það. Drema á. Let's go. Upp á vexti. Þessu. Ég er búinn að ráðast á það. Já, ég er búinn að lífa. Byrja Snorra þá á morgun. Hvernig þetta með flugmiða? Þú veist, fáið þið sent eða prentar hann út og lætur okkur fá? Já, það er svo Já, ég er nefnilega að byrja upp á verkstæði að tala við Steina og eitthvað sem að gera þannig að ekki sín í set og panta. Extreme drenrör. Þannig að ég þurfi ekki að fucking bóra þetta allt aftur. Því að set voru fávitar þegar ég baði á síðast drenrör og komið bara með venjuleg extreme. Já. Svartur björn. Ert þú upp í Gimaldi á morgun? Já, já. Bara... Hver er með þér í þessu? Í hverju? Já, djók það, vá, þetta er allt bara að renna saman. Það var enginn annar að vinna í dag. Nei, hérna, ég held að ég kom með hana við síðan verði ég bara þar á morgun nema að ég þurfa að fara niður á Landspítal. En ég er örugglega niður á Landspítal á þriðjudegi. Like I care. You care. Brjóðsfoss, hver ætlar að lyfta rörinu fyrir þið? Já, góð spurning. Ekki bara rörinu, borvélinu líka. Blood comes easy these days. Já. Herðu? Það Ég kom að draga farangur minn. Já. Það kom gameplay trailer fyrir Home and Harbor. Þeir komin. Hávært. Það er gameplay trailer fyrir Home and Harbor. Hávært. Það er gott, er það slæmt, er það ekki ekki? Þetta er cool, sko. Já. Oh, shit. If not over, then through. Never wanted the easy path. What's inside? Okay. Oh, shit. Þetta er stórt, sko. Speak. Þetta er stórt, sko. Það eru að setja inn nýtt faction, ný vopn, ný skip. Og þú tekur þátt í, economy-inu í þessu, sendir sér þetta. Já, ok. Hvernig er að bíða til haust? Til fucking haust? Herðu, ég var að spila single player í gærkvöldi og átti að fara í eitthvað outpost til þess að liberata það.
Nema þetta er fullt af husks og ég er ekki með fucking ammóið til þess að díla við það. En ég lenti í 9 huski þar. Já. Ég hef aldrei séð þetta áður, þetta er ógeðslegt og ég hugsa að ég fari bara frá stöðinu og geri ekki þetta mission. Herri, boys, ég heyri ykkur. Later. Já,